Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Lapdak ti iraraut ti saguday. Ket no adda man mapasok, awan sabali no di ni Kuligo. Ha? Diak maiwaksi dayta iti panunotko. Nga adunto manen a lallaki ti saguday ti sigurado a masugatan. Saan laeng a masugatan. Amangan pay ketdi no mataydan. Gunday, dayta ti diak kayat a mapasamak. Awan maaramidantayo. Wen, hustoka. Awan maaramidanyo a taga-Sinamar. Ta ti aramidenyo, ket ti mangsalaknib iti Sinamar. Gunday. Ket maawatak dayta. Diak met ammo no ania ti rumbeng a maaramid, Gunday. Iti kasta ket saan koman a rumaut ti saguday. Ala, maturogtan, Linaya. Saanen a dayta ti panunotenta. Ngem dayta met ti pampanunotem. Saan kadi? Wen, talaga a diak makaturog a mangpampanunot iti amin. Ngem nasken nga ikarigatak ti maturog. Gunday. Maturogtan. Tapno makasapata nga agriing inton bigat. Ngem aglutota pay. O, sige. Maturogta ngaruden. Dumngegkayo, dakayo a mannakigubat. Nasken a lalainganyo ti tignayyo inton rumaottayo idiay Sinamar. Nasken a natadem dagiti igamyo tapno amin a makalabanyo ket mapasag. Nalawag kadi? Ket ita, agsanaytayo a naimbag, agingga nga agbalintayo amin nga eksperto. Iti kasta, nalaka laeng a pasagentayo dagiti taga-Sinamar. Kumusta ngatan da Linaya ken Gunday, kabsat Bangsalan? Apay a saanda metten a simmang-at ditoy bantay? Ammokon no ania ti mapaspasamak, kabsat Dammay. Ha? Madama ita ti panagaladda manayaw. Ket timmulong da Linaya ken Gunday. Kasta ngata? Wen, uray la kayakon, napigsa pay laeng ti panagkitak. Ania aya ti nakitam? Nakitak nga adda agpukpukan iti kayo iti adayo. Ha? Kasta kadi? Isu a maawatak ti amin, kabsat Dammay. Agal-aladda manayaw. Ket kas iti sigud, timmulong ni Linaya. Ket idi napan ni Gunday, nainayon metten a timmulong. Agyamanak ngarud no kasta. Kunak la ketdin no adda dakes a napagtengda. Ay, kayatko koma ti sumalog tapno penkek ti amin. Saanen, kabsat Bangsalan. Amangan no matulidka laeng dita dalan. Ay, unayka metten. Ibagam pay ti kasta. Ay, kua, ay, saanka koma a masair. Ngem isaksakitka ngamin, kabsat Bangsalan. Ha? Isaksakitnak? Ket wen a, isu a saankan a sumalog, ta amangan no matulidka pay, ket dakes ti mapasamak kenka. No bilang kasta ti mapasamak, asinonto ti mangaywan dita apom? Wen ania? Imbaonko laengen ni Sinay, ta isu ti sumalog. Ala, kasta ngarud ti aramidem. Ni Sinay laengen ti mapan mangkita no ania ti mapaspasamak. Pasensiakayon, Nana Sinay. Nalipatak metten ti mangibaon iti mangipakaammo kadakayo iti amin. Ala, saan a bali, Pangulo. Ti napateg ket awan ti dakes a napasamak kadakayo. Pudno dayta, Nana. Ket, kumusta ti panagal-aladyo, Pangulo? Ita nga aldaw, malpasen, Nana. Nasayaat ngarud no kasta. Natalgedton ti sinamar. Ket saan a basta makastrek ti taga-Saguday wenno asinoman a kabusor. Nasayaat no kasta, Pangulo. Sige. Nana Sinay, inka kasarita da Linaya ken Gunday. Madama ti panaglutoda. Ta innakon ita ayan dagiti kakaduak. Wen, Pangulo. Ta nasken a sumang-atak met laeng, ta ipakaammok a nasayaat ti kasasaadyo. Wen, Nana Sinay. Sakbay a sumang-atkayo, Nana, mangankayo pay, tapno adda pamigsayo. Wen nga agpayso, Nana. Adu met ti naluto a makan. Sige ngarud. Ket agyamanak. Nalpasen, Pangulo. Awanen ti aladantayo. Wen, Siampak. Kamaudiananna, nalpasen ti panagaladtayo. Wen, ket maragsakan dagiti kakadua, Pangulo. Oh, ania ti sumaruno nga aramidentayo ita, Pangulo? Nasken nga isaganaantayo ti iraraut ti saguday. Tumulongtayo nga agbantay. Wen, Pangulo. Sumang-atta itan idiay bantay, Gunday. Wen, Linaya. Panawantan da Manong Manayon. Saan a bale, ta awanen maitulongta kadakuada. Wen, sumang-atta ngaruden idiay bantay. Linaya, Gunday, sumang-atkayo kadin idiay bantay? Wen, Manayon. Linaya, itulodkayon agingga idiay sakaanan ti bantay. Sige, Siampak. Ket agyamanak. Nasayaat met, balasangko. Oh, adda ita. Nakaarakop kenka, ta kailiwnaka. Tamar, anak, dika agdanag, gapu ta ipatpategka unay. Ay na, nakaarakop latta kenka dayta anakmo. Wen ngarud, Ina. Ala, bay-amon, Ina, ta ub-ubbaek lattan. Ala ngarud, ta innak mangisagana iti pagsanguanyo ken ni Linaya. Ta nabannogkayo a simmang-at. Sige ngarud, Ina. Ala, uminumkayo iti tsaa. Wen, Ina. Ay, maragsakanak, ta nalpasen ti panagalad da Manayon. Wen, Tata Bangsalan, nalpasen. Ket ti agbantay itan ti aramidenda, ken isagsaganaanda ti iraraut ti saguday. Ay, sapay la koma ta saandan a rumaut. Tata. Imposible a saanda a rumaut, Uncle. No ania ti imbaga ni Kulig-o, aramidenna. Isu a rumautda, Kabsat Bangsalan. Dayta ti diak kayat a mapasamak. Ala, uminumkayo pay laeng iti tsaa, ken mangankayo iti tugi. Wen, Ina. Ala, inka pay mangala iti tugi, Kabsat Dammay, ta manganta metten. Wen a, aglalanglangtayo a mangan iti tugi. Itay pay a nakaturog toy anakko a nakaarakop kaniak. Tamar, anak. Adda panggepko nga aramiden. Ket ikarik kenka. Agsubliakto met laeng. Aramidek daytoy ta ammok a pagsayaatan ti amin. Ni Ina Dammay ti makaammo pay laeng kenka, anak. Ket sapay la koma ta agballigiak. Addakayo gayam nga agina ditoy likudan ti kalapaw, balasangko. Wen, Ina. Maymayat ditoy, ta nalamlamniis ti angin. Nakaturog dayta anakmo. Wen, Ina. Ket nakaarakop latta kaniak. Talaga a kailiwnaka ta anakmo. Ina, sika koma pay laeng ti makaammo ken ni Tamar. Ha? Adda laeng ti rumbeng nga aramidek. Isu a nasken a pumanawak pay laeng. Sadino ti papanam? Idiay kabisera. Pagsayaatantayo amin ti aramidek. Ania? Sika pay laeng ti makaammo ken ni Tamar, Ina. Ania kadi ti kayatmo a sawen, Gunday? Agsubliak met laeng a dagus, Ina. Gunday, amangan met no pagdaksam dayta nga aramidem. Saan, Ina. Agdanagak iti kasta nga imbagam. Awan ti rumbeng a pagdanagam, Ina. Basta ti makunak, pagsayaatantayo amin ti aramidek. Mapanka idiay saguday? Saan, Ina. Mapanak idiay kabisera. Dayta ti pudno. Adda la aramidek idiay. Para iti pagsayaatantayo. Diak ammo no sadino ti papanan ni Gunday, Kabsat Bangsalan. Ngem kasta ti kunana. Nakaturog kadin? Kayatko koma a makasarita. Wen, nakaturogen. Kaduana ti anakna. Idi pay laeng, sabalin ti pagawatak kadagiti ibagbaga ni Gunday. Kabsat Bangsalan. Wen, Kabsat Damay. Ay, madanaganak ngarud. Nangruna ket dina ibaga no ania ti kunana nga aramidenna. Amangan met no mapan idiay saguday. Ha? Kasta kadi met ti atapmo? Wen, kasta ngamin ti maawatak kenkuana idi. Ania? Kunana nga idiay kabisera ti papananna, ket pagsayaatantayo kano amin ti aramidenna. Ngem, ay, madanaganak latta. Kabsat Damay, nasken a lapdantayo. Isu a kasaritam a naimbag. Ngamin, uray idiay kabisera ti papananna, napeggad latta. Amangan no makasalaw iti taga-saguday. Ala, bay-am ta kasaritak inton agsapa. Ngamin, pudno nga agpeggad no mapan idiay saguday. Agun-ayatak a rummuar tapno saan a malukag. Sumalogak ita met laeng ket agpasagudayak. Ha? Makariing sa met ni Ina Damay. Agyamanak. Intuloynan ti naturog. Aginayadak. Nasken a makapanawakon kabayatan a nakaturog pay. Ta no nakariing, sigurado a dinak palubosan iti kayatko nga aramiden. Ay na, parbangon gayamen. Ay, innakon agluto. Ha? Awan ni Gunday iti iddada iti anakna. Nay, rimmuar ngata. Ay, kitaek man idiay kusina. Amangan no aglutluto iti tsaa. Awan met ditoy kusina. Ay, kitaek man dita ruar. Amangan no rimmuar laeng. Ay, sapay medyo nalam-ek. Gunday! Ayanmo? Gunday! Awan ti sumungbat. Gunday! Nay, napananna ngay ngatan? Malagipko ti kunana idi kalman nga adda rumbeng nga aramidenna. No kasta, nagsapa a rimmuar ni Gunday. Agyamanak, guardia. Bulodek pay laeng daytoy maysa a kabalio. Kayatko laeng ti agkabalio ita. Sige. Agyamanak. Oops. Sige, guardia. Isublik met laeng inton madamdama daytoy kabalio. Hey! Hey! Agturongak iti dakkel a ridaw. Ket kasaritak ti guardia. Wen, guardia. Impakadakon ken ni Manayon. Adda la gagaraek idiay kabisera. Agsubliak met la a dagus. Sige. Mabiit laeng ta ilukatko ti dakkel a ridaw. Adda ita. Nailukaten. Agyamanak! Hey! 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 Nalawagen. Isu a makita ti dalan. Ya! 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 Ho! Ho! Ti maysa a taga-Wanawan. Sininniasannak. Ket umasidegan ditoy ayanko. Papanam? Naimbag nga agsapam. Mapanak idiay kabisera. Adda napateg nga aramidek idiay. Nagpakadaakon ken ni Pangulo Manayon. Sige. Agyamanak. Hey! Hey! Sige, guardia! Ya! Ya! Diak ammo no ania a talaga ti gagara ni Gunday idiay kabisera, Linaya. No kasta, nasapa a simmalog, Ina? Wen, Linaya. Ania koma ti gagaraenna idiay kabisera? Diak ngarud ammo. Basta kunana a pagsayaatantayo kano amin. Ania? Ngem agdanagak latta. Ta pudno ti kuna ni Kabsat Bangsalan. Uray idiay kabisera ti papanan ni Gunday, napeggad latta. Gapu ta amangan no makasalaw iti taga-Saguday. Wen ngarud, Ina. Unayen ni Gunday. Apay a dina imbagbaga kaniak nga adda gayam ti papananna, ta kinuyogko koma? Wen ngarud. Ala, no kasta ti kunana, urayentayo lattan, Ina. Awan ti pagdanaganyo kenkuana, gapu ta ammona a salakniban ti bagina. Ay, Linaya. Ket no aniaman ti ginagarana idiay kabisera, maammoantayonto inton agsubli. Madanaganak ngamin, Linaya. Ina. Ngem ala, sapay la koma ta agsubli met laeng a dagus. Ket awan ti dakes a napasamak kenkuana. Sapay la koma ta pudno nga idiay kabisera ti napananna. Ha? Apay, Ina? Adda kadi pay ammom a sabali a papananna? Amangan no napan idiay Saguday. Ania? Kasta met la ti nakuna ni Kabsat Bangsalan. Saan a mapan idiay ni Gunday, gapu ta napeggad, Ina. Isubbana kadi ti karadkadna no bilang? Linaya. Saan, Ina. Saan a mapan idiay Saguday. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Akliw, ummongem dagiti mannakigubat, ta kayatko a mabuya ti panagsanayda. Wen, Pangulo! Kayatko a makita no nalaingda met laeng a makilaban. Nalaingda, Pangulo! Nga uray pay saandan nga agsanay. Dinak kontraen, Akliw. Basta agtungpalka iti imbagak. Wen, Pangulo! Ket inton naurnongkayon amin, ayabannakon. Wen, Pangulo! Sige, inkan. Wen, Pangulo! Napintas ken nalagda dagiti inaramidtayo nga alan, Tiampa. Wen, Pangulo. Ngem, nasken a binigat a kitaenta dagiti alan. Ta amangan no adda madadael, ket matarimaan a dagus. Wen, Pangulo. Ta uray nalagda dagiti aladtayo, nasken a kitaenta a naimbag. Ta amangan no adda ti saan a nasayaat ti pannakatarimaanna, ket nalaka a matungpa. Pudno dayta, Pangulo. Ala, umayka, Siampak. Mapanta idiay daya. Ta kitaenta no adda nadadael wenno natumba nga alad. Sige, Pangulo. Agyamanak, nagsardeng met laeng toy apok nga agsangsangit ket nakaturogan. Wen ngarud, Ina. Saan met nga agbubusog ti tianna tapno agsakit koma. Ita laeng daytoy, Linaya. Kasta kadi, Ina? Dina met kayat ti mangan no mabisin koma. Saan met a nabara. Ay, wen ngarud. Malagipko ni Gunday. Amangan ketdi met no partaan daytoy a dakes ti napasamak kenkuana. Ania? Ket nagparikna iti anakna. Saan, Ina. Saan a pudno dayta. Awan ti dakes a napasamak ken ni Gunday. Agsubli ni Gunday a sika karadkad. Linaya. Dikay agpanunot iti dakes, Ina. Ken maysa, ammo ni Gunday ti mangsalaknib iti bagina. Ammona ti agiggem iti igam. Linaya. Ammona ti makilaban iti mano-mano. Isu a diak patien a dakes ti napasamak kenkuana. Ala, sapay la koma ngarud ta agsubli ni Gunday a sika karadkad. Sapay la koma ta agawid met laeng a dagus. Dagiti kataltalonan, Siampak. Naimbag la ketdin. Ta amin a mula, ket saan a nadadael. Saan a nabaybay-an, Pangulo. Gapu ta uray kasano ti parikuttayo ditoy sinamal, ket saantayo latta met a baybay-an dagiti kataltalonantayo. Nga agpapan kadagiti talon ti lumugar, Siampak. Nagpipintas latta dagiti mula ken pagayda. Wen, Pangulo. Isu a nagasat pay laeng ti sinamar. Nasken nga ibagatak kadagiti lallaki a saanda latta a baybay-an dagiti mulada. Gapu ta dayta ti pagtataudan ti pagbibiaganda. Wen, Pangulo. Ipalagipta dayta kadakuada. Mala, umaykan, Siampak. Mapanta idiay daya. Kalpasanna, agturongta met idiay laud. Ta kitaenta dagiti alad idiay asideg ti karayan dakkel. Kumustaenta da Tata Kulidaw. Aldaw nga umaymi kitaen no adda dadael kadagiti alad ditoy asideg ti karayan, Pangulo Manayon. Agyamanak no kasta, Tata Kulidaw. Agsisinnublatkami kadagiti padak a mammanday nga umay ditoy asideg ti karayan. Narigaten, amangan no adda ketdi met agpilit a sumrek a kabusor. Wen ngarud, Tata. Dika agdanag, Pangulo, ta addakami a kanayon ditoy a mangsipsiput no adda kabusor. Agyamanak, Tata Kulidaw. Ket no adda kabusor, saanmi ida a pakawanen. Panaenmi ida. Wenno saan, dagiti gayangmi ti sumabat kadakuada. Tata Kulidaw. Amin nga iggemmi ditoy nga armas ket natadem, Pangulo. Isu nga awan ti kabaelan dagiti kabusor kadakami. Agyamanak no kasta, Tata Kulidaw. Iti daytoy a gundaway, kayatko a tunggal maysa kadakayo ket makita no kasano ti kinalaingna iti rangen. Isu a nasken nga ipakitayo kaniak ita ti laingyo iti rangen. Nangngegyo ti kuna ni Pangulo, kakadua. Ipakitayo ti laingyo iti rangen. Nasken a nalaingtayo amin iti rangen tapno abakentayo ti sinamar. Nangngegyo ti kuna ni Pangulo, kakadua. Wen, nangngegmi, Akliw! Abakentayo ti sinamar! Abakentayo ti sinamar! Wen, abakentayo ti sinamar! Nasayaat! Uni ti kabalio daydiay. Babai ti nakasakay iti kabalio. Kulikko! Ni Gunday. Ni Gunday nga agpayso, Pangulo! Kulikko! Dumngegka iti ibagak! Immayak! Ta kayatka a kasarita iti nalapat! Pangulo! Pudno a ni Gunday! Nagsubli ni Gunday! Umasidegen ditoy, Pangulo! Adda itan, Pangulo! Kulig-o! A pangulo ti saguday! Kaano kadi a mamingga ti kinadakesmo? Ta agingga ita, ket dimo sardengan ti sinamar! Ania? Dakayo a mannakigubat! Aginggan kaano nga agtungtungpalkayo iti pagayatan dayta panguloyo a dakes? Ha? Ania ti ibagbaga ni Gunday, Pangulo? Panawanan! Tapno agpanunotkayo a naimbag! Awan ti progresoyo no tengngel ni Kulig-o ti tengngedyo! Ti awanan bain a babai. Pangulo! Mannakigubat ti saguday! Panawanan! Tapno agpanunotkayo a naimbag! Adaywanyo ti panguloyo! Gapu ta mataykayo laeng no agtungtungpalkayo lattan kenkuana! Pangulo, al-allukoyenna dagiti mannakigubat tapno saan nga agtungpal kenka. Ania ti kayatmo a sawen iti daytoy nga ar-aramidem, Gunday? Sardengamon ti sinamar, Kulig-o. Ar-aramatem laeng dagiti mannakigubat ti saguday para iti bukodmo nga interes. Karitenka, Kulig-o. Agrangetta! Ania? No abakennak, sika ti agtalinaed a pangulo ti saguday. Ket no abakenka, siak ti agturay iti saguday! Ania? Siak wenno sika ti matay! Ania? Pangulo, karkaritennaka ni Gunday iti ranget. Kasta gayam ti kayatna. Sige, Akliw. Patgak ti kayatna. Ha? Tutupam ni Gunday, Pangulo? Saanmo kadin nga ay-ayaten? Saanen! Gapu ta pulos a dinak inayat dayta a babai. Ket gapu ta kastoy ti kayatna, isu a patgak ket patayek. Ania? Aglisikayo! Dakayo a mannakigubat. Ket buyaenyo ti panagrangetmi ken ni Gunday. Serioso amin dagiti mannakigubat. Ket ur-urayenda ti mabalin a mapasamak iti daytoy a panagrangetmi ken ni Kulig-o. Nasken nga agalibtakak. Oh, ania, Gunday? Nakasaganakan? Sige. Agkatawaka laeng, Kulig-o. Ngem kitaek ita ti laingmo. Kaslaak la makilaban iti ubing. Gapu ta awan ammona ti kalabanko. Ya! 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 Kasta laeng ti tiradam, Gunday, asawa. Aginlalaingka gayam. Awan ti asawak a kas kenka a dakes. Ya! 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 Naibatak ti igamko. Ya! Ya! Ops! Ya! Ops! Ya! Ops! Ops! Ti sugatko! Maysa laeng ti kayatko, Kulig-o! Agbalbaliwkan! Dimo isagmak dagiti kalugaram! Ya! Natumba ni Gunday, kakadua! Dinuktarannak ti awanan bain! Matayka itan. Ya! Dinuktarannak ni Gunday! Dinak mapatay, Kulig-o! Ops! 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 Ya! Nasungatan ti takiag ni Gunday! Ya! Alis na ni Pangulo! Agdagdalan ti takiag ni Pangulo! Tiliwenyo daytoy a babai! Tiliwenyo! Tiliwenyo, kakadua! Saan? Teka! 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 Ibatandak! Ibatandak! Asinoman kadakayo a mangsalungasing iti pagayatak, matay agraman pamiliana. Nalawag kadi? Wen, Pangulo! Ket daytoy aginlalaing a babai, iraked iti tengnga ti plasa! Wen, Pangulo! Awananka iti bain, Kulig-o. Ita ta nakarakedkan ditoy tengnga ti plasa, Gunday. Ania ti makunam? Naabakka, Kuligo. No saan a gapu kadagiti pasurotmo, natayka koma itan. Gapu ta inabakka iti ranget, ruk-atannak ta ituloyta ti agranget! Ania? Awan kaimudingam ditoy saguday, Kuligo. Ti rumbeng kenka, ket maitanem a sibibiag. Ania? Ipariknak kenka ti kinarungsotko, Gunday. Kinariknak iti ranget. Ket kinunam a siak wenno sika ti matay. Ngarud, urayem a mapugsat ti angesmo ditoy. Sige, patayennak, Kuligo. Ta no saan, sika ti matay! Gasatmo ti sugatmo, Pangulo. Napgas. Ni ngata Gunday. Amangan no naadasanen iti dara, gapu ta nasugatan met. Awan ti bibiangko kenkuana. Ket dika makibiang, Akliw. Bay-am laeng ni Gunday. Pangulo, asawam ni Gunday. Ngem impairakedmo metten iti tengnga ti plasa. Sipud pimmanaw, naaklonkon a dinak ay-ayaten ni Gunday. Ket diakon kalikaguman nga agsubli. Isu nga ita, awanen ti bibiangko kenkuana. Ania? Pangulo, amangan no ania ti mapasamak ken ni Gunday? Ulitek, Akliw. Dika makibiang. Ket no aniaman ti mapasamak ken ni Gunday ita a rabii, awanen bibiang. Ti sugat iti takiagko, naut-ot, nagsakit. Kaasiandak! Dakayo a pasurot ni Kuligo! Agasanyo ti takiagko! Talaga kadi a sinabidongan ni Kuligo ti panunotyo? Apay a diyo lawlawagan ti panunotyo? Agbalinkayo kadi lattan a dakes a kas kenkuana? Ruk-atandak ditoy! Ket agtitinnulongtayo a mangparmek ken ni Kuligo! No maparmektayo, kappia ti agturay ditoy saguday. Awanen ti panagbuteng. Nawayakayon a mangaywan kadagiti pamiliayo. Saan a kas ita a nakabaludkayo kenkuana, nga uray pay mabaybay-anyo ti pamiliayo. Lukatanyo ti panunotyo. Ar-aramatennakayo laeng ni Kuligo tapno masakopna ti Sinamar. Awan ti nasayaat a masakbayanyo no isu ti panguloyo. Gapu ta gamrud. Ruk-atandak, ket agtitinnulongtayo a mangpaksiat kenkuana. Mataykami met no agtungpalkami kenka. No mapaksiattayo ni Kuligo, awanen ti buteng kadakayo. Natalinaayton ti panunot ti tunggal maysa. Uston, dikan sumanaw pay. Agpanunotkayo a naimbag. No kayatyo nga agbaliw ti saguday, tulongandak koma tapno maipatungpaltayo dayta. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Pudno ngata diay impadamag kaniak diay pada a baket a nasapatko a nakaraked kano ni Gunday idiay plasa. Iti ania a gapu nga adda ditoy ni Gunday? Ah, adda ita. Asidegakon iti plasa. Oh, agkebbakebbaak. Ania ngata ti napasamak? Ha? Makitak ti nakaraked a tao iti tengnga ti plasa. Naglawag a makitak ta sellag ti bulan. Ni ngata Gunday dayta? Umasidegak pay tapno maammuak. Wen, babai ti nakaraked iti tengnga toy plasa. Bantayanyo a naimbag ni Gunday! No kasta, pudno a ni Gunday dayta. Apay, iti ania a gapu nga adda ditoy? Kasaritak ti maysa a guardia. Guardia, apay a nakaraked ni Gunday? Nagsebba ngamin a kasla simot-simot. Ania? Kinaritna ni Pangulo Kuligmo. Isu a dayta, pinairakedna. Mabalin kadi a kasaritak ni Gunday? Saan a mabalin. Agungot ni Pangulo. Uray a pagbiit laeng. Saan a mabalin. Dimo ipilit. Ala, pumanawkan ditoy. Ta amangan no mairamanka iti pungtot ni Pangulo. Kabsat Bangsalan, Linaya, madandanaganak ken ni Gunday. Tengngat rabiin ngem awan pay laeng. Agkalmaka laeng, Ina Dammay. Amangan no addanto inton agsapa. Ania? Ala ketdin, Kabsat Dammay. Sumrekkan dita kalapawyo, ta inkami metten iti pagturoganmi. Wen, Kabsat Bangsalan. Sige, umunaka lattan a mapan maturog. Ngem ditoyak pay paraangan, ta saanak ngamin a makaturog. Ina Dammay, inkay koman maturog. Awan ti dakes a napasamak ken ni Gunday. Ipanamnamak dayta kenka. Linaya. Alan, Ina Dammay. Inkay maturogen. Ala ngarud, sumrekakon iti kalapawmi, ket inkay metten iti kalapawyo. Pasensiakayon kaniak. Dagiti awanan bain a pasurot ni Kuligo. Ta nakabantayda latta ken ni Gunday. Diak makaasideg ken ni Gunday tapno makasaritak koma. Ngem saan a bale, urayek a mairidepda. Ha? Ni Gunday? Addan sa met sugatna. Wen, panagkunak ket adda. No kasta, innak mangala iti itapalko iti sugatna, ken mangalaak metten iti inumenna nga agas. Gunday! Gunday! Siak daytoy, ni nanam a Singban. Ala, agngangaka, ta painumenka iti agas, kabayatan a nakaturog dagiti agpambantay kenka. Wen, Nana. Adtoy, uminumka. Adda sugatko iti takyakko, Nana. Iti kallikid. Wen, narusek ta kawesmo iti dara. Mabiit laeng, ta tapalak iti tinegtegko a bulong ken ramramot. Aglamminak, Nana. Mabiit laeng a, ta tapalak ti sugatmo. Ken bedbedak iti paniok. Saan a bale, ta malingdan iti badom. Saan a madlaw nga adda tapalna. Oh, adda ita. Mabiit laeng ta bedbedak. Adda itan, nabedbedakon. Nana, saanak a nagballigi iti panggepko. Ti pakinakemmo. Inkan, Nana, sakbay nga adda makapuot a pasurot ni Kuriko. Linaya, sika la koman ti makaammo pay laeng iti apok, ta sumalogak. Ha? Innak ipakaammo ken ni Manayon nga awan pay ni Gunday. Nana? Ken innak penken no adda iti ayan ni Manayon. Ania? Agdandanagak ngamin, Linaya. No kasta ngarud, siakon ti sumalog, Ina. Napigpigsaak met laeng a magna. Ha? Sige, Ina. Ita met laeng, sumalogak. Daydiay ni Gunday. Nakadumog. Madlaw a marigrigatan iti pannakairakedna. Ket adda latta dagiti pasurot ni Kulig-o a mangbambantay kenkuana. Saan a mabalin daytoy a mapaspasamak. Innak kasarita ni Kulig-o. Saan a maiparbeng daytoy nga inaramidna ken ni Gunday. Ta asinoka koma a mangmandar kaniak, Baket Singban? Asawam ni Gunday, Pangulo. Ket saan a rumbeng a kasdiay ti aramidem kenkuana. Adda anakyo a dua, isu nga urnosenyo koman daytoy. Ania? Nasayaat a tao ni Gunday. Isu a saan a rumbeng a mairaked idiay tengngat plasa. Pangngaasim, ta ruk-atam koman. Inasutmo ti igammo, Pangulo. Wen, ket no saanka pay laeng a pumanaw ditoy sango, umun-unaka a matay ngem ni Gunday. Ania? Ania ti kunam, Pangulo? Naglawag ti imbagak a Cleo. Pasaplitmo ni Gunday. Ha? Pangulo? Oh, ania? Saanmo pay laeng a nangngeg? Nangngegko, Pangulo. Bilinem dagiti mangbambantay kenkuana a saplitenda iti burrarawit. Iti kanito a saanda nga agtungpal, isuda ti pasaplitko. Pangulo! Nangngegmo kadi a Cleo? Saan! Isardengyo dayta! Maasikayo kenkuana. Nasayaat a tao ni Gunday. Ket saan a maiparbeng a dusaenyo. Baket Singban, dika makibiang. Amangan no mairamanka pay. Sige! Siak laengen ti saplitenyo. Siakon! Kanayoyo ni Baket Singban! Siakon ti saplitenyo! Saan a ni Gunday! Akleo, apay, mairusokmo a kitkitaen ni Gunday a marigrigatan? Kunak man no agpagayamkayo ken ni Gunday. Saan met nga isu ti Pangulo, Baket Singban. Agtungpalak latta ken ni Pangulo, ta isu met ti Pangulo. Saan a maiparbeng. Ilibasta a ruk-atan ni Gunday, Akleo. Ania? Tulongannak, ta siakon ti mangruk-at kenkuana. Nangruna pay ket adda sugatna a nasken a mataming. Saan? No ania ti kuna ni Pangulo Kulig-o, isu ti matungpal. Ania? Basol met laeng ni Gunday, Ta kundi tured ngamin nga immay ditoy saguday, ket kinaritna ni Pangulo iti ranget. Ania ngay ita? Isun ti nadaksan. Ngem, ammom no ania ti kayatna a mapasamak, saan kadi? Ngem saanna a mapagsiat ni Pangulo. Akliw, pangngaasim. Tulongannak, ta ilibasko ni Gunday. Diak kayat. Ngem, Akliw. Agawidka ketdin, ket saanka a makibiang pay. Ta amangan no mairamanka iti pungtot ni Pangulo Coleco. Agingga ita, saan pay a simmangpet ni Gunday, Manong. Kayatmo a sawen? Simmanog? Wen, kunana a mapan kano idiay kabisera, ta adda napateg nga aramidenna. Kasta ti kunana ken ni Ina Damlay. Ngem agingga ita ket awan pay. Ania? Impagarupko no adda la ditoy, Manong, ngem awan met gayam. Kasano a napasamak dayta? No kasta, saanmo nga ammo a rimmuar ditoy Sinamar ni Gunday? Diak ammo, Linaya. Mabiit laeng. Kasaritak ti guardia iti dakkel a ridaw. Nana Pangulo, isu nga impagarupko no nagpakada kenka. Ta kasta met ti kunana. Nagkabalio pay a nagpakabisera. Ania? Dina kadi imbaga no ania ti aramidenna idiay kabisera? Saan, Pangulo. No kasta ngarud, naglibas ni Gunday a rimmuar ditoy Sinamar. Surotek idiay kabisera ita met laeng. Daydiayen ni Manong. Napanen, ket agturong idiay kabisera. Ania ngata ti ginagara ni Gunday idiay kabisera? Apay a saan a nagpakada ken ni Pangulo? Impagarupko no nagpakada, ngem saan met gayam. Namaysaannak ni Gunday. Kasta met ti kunana ken ni Ina Damlay a mapan kano idiay kabisera. Ngem dina imbaga no ania ti aramidenna. Urayentayo laengen nga agsubli. Kasta pay ngarud, agsubliakon idiay bantay. Pangulo, agkakapsutan ni Gunday. Ikkanmi kadi iti taraon? Bay-am dita nga agbisin. Pangulo. Kasla nagsebba a simut-simut. Isu a bay-am dita. Ti awanan bain a babai. Aginlalaing, siak ketdin ti kalabanenna. No kasta, Pangulo, uray saanen a mangmangan. Wen, awan bibiangko. Mawawag. Danum. Ikkandak iti danum. Gunday. Uminumka. Adtoy. Adda laokna daytoy nga agas. Agngangaka. Darasem. Hoy, pumanawka dita, Baket Singban. Ta no saan, panaanka. Adtoy, Gunday. Uminumkan. Iti kanito a makitadaka pay ditoy, Baket Singban. Makaramanka kadakami. Inka, agyamanak. Sige, sige, Gunday. Innakon. Saan a mabalin daytoy. Agawidakon, ta innak mangaramid iti surat. Nasken nga ipakaammok daytoy ken ni Pangulo Manayon. Isu laeng ti ammok a makatulong kaniak a mangispal ken ni Gunday. Innak mangaramid iti surat, ta iyawatko kadagiti taga-Wanawan ti Sinamar. Ngem no maikkanak iti gundaway a makisarita ken ni Pangulo Manayon, kasaritakto laengen, ket ibagak ti napasamak ken ni Gunday. No kasta, awan ni Gunday idiay ayan da Pangulo Manayon. Wen, Ina, ket napan ni Manong Manayon idiay kabisera. Sapulenna ni Gunday. Unayen ni Gunday. Pudnon sa met ti atap ni Kabsat Bangsalan nga idiay saguday ti napananna. Ania? Amangan no napan ketdi met idiay saguday. Imposible, Ina. Saan a mapan ni Gunday idiay saguday. Awan ti rumbeng a sublianna idiay. Urayentayo ti panagsublina, Ina. Bareng masarakan ni Manong iti ipapanna idiay kabisera. Sige, Ina. Panawanka pay, ta innak sumakdo idiay ubbog iti mainum. Sige, balasangko. No napan idiay saguday ni Gunday, sigurado nga agpeggan. Ngem sapay la koma ta awan ti dakes a napasamak kenkuana. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. No kasta, awan ni Pangulo Manayon? Awan, Nana. No kasta, yawatmo daytoy a surat kenkuana. Ay, napateg la unay ti linaon dayta. Isu a yawatmonto. Innakon, saan a rumbeng nga agbayagak ditoy. Mabiit laeng, Nana. Mabiit laeng. Napanen. Nagdardaras a pimmanaw. Apay ngata? Ken ania ti linaon daytoy a surat para ken ni Pangulo Manayon? Adun a disso ditoy kabisera ti napanak. Ngem awan ti makam-ammo ken ni Gunday nga uray kasano pay ti panangiladawanko. Parbangonen. Ngem diak pay nakita ni Gunday. Sadino ngata ti napnapananna? Saan a bale. Agsubliak manen inton madamdama. Agsubliakon idiay Sinamar. Ta nasken nga ammuek nga amangan ketdi no nagsublin idiay. Apay nga awan pay laeng ni Manayon? Umagsapan, ngem awan pay. Ni Gunday, pulos a diak naasitgan. Nakakaasi iti namay-an dagiti agraraman a pasurot ni Kulig-on. Ania ngata ti nasayaat nga aramidek? Ha! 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 Ho! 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 Ni Siampak dayta sumabat kaniak. Pangulo! Ops! Apay, Siampak? Surat para kenka. Naggapu ken ni Nana Singban. Ha? Basaem a dagus, Pangulo. Ni Gunday. Nakaraked idiay plasa idiay saguday. Pangulo, kasano itan dayta? Mapanak idiay saguday ita met laeng. Ania? Siampak, awan sumurot nga uray maysa. Ania? Saan a mabalin, Pangulo. No mapanka idiay saguday, umayak met. Saan a mabalin, Siampak. No adda kaduak, ad-adda a napeggan. Amangan no mairamankayo iti dakes a mapasamak. Ha? Agtungpalka iti bilinko, Siampak. Awan ti uray asinoman a sumurot kaniak. Adu ti madaksan no adda kaduak. Naawatam kadi? Pangulo. Sige. Hey! Hey! Ya! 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 Oh, ania, Gunday? Ania ita ti nagbanagam nga aginlalaing? Kitaem man dayta langam ita. Ipagarupmo siguro no adda ti pasurotko a mangisakit kenka. Ngem awan. Gapu ta siak latta ti kanunonganda. Siak a panguloda. Pangulo, natay sa metten ni Gunday. Saan metten nga agkutkuti. Ania? Naruseb ti badona iti dara, Pangulo. Ania koma kaniak? Nakaro ti pannakasapplitna, Pangulo. Kasta ti kuna dagiti nangsapsaplit kenkuana. Kasta ti maiparbeng iti kas kenkuana. Pangulo, kitaek man no natayen. Kasla ngamin saanen nga agang-anges. Naglusdoyen. Ha? Natayen, Pangulo! Ania? Natayen ni Gunday, Pangulo! Dakes ti agparparikna kaniak. Nasken a makitak ni Gunday. Adda ita, asidegakon iti plasa. Saantak a basta mailasin dagiti taga-Saguday. Gapu ta kapitpitak ti rupak a kasla naggapuak iti daron. Adda nakaraked iti tengnga ti plasa. Ni Gunday. Adda nakakita kaniak. Saan a mabalin. Kumamangag iti daydiay a banda. Saanak nga agpatiliw. Napuntaam ti bukodko iti pana! Ipatandak! Ipatandak! Sika met gayam dayta kuna dagiti pasurotko a kabusor, Manayon. Pinulagidamkam pay idi iti pitak dayta rupam. Ni Gunday, ania ti inaramidmo kenkuana? Apay a nakaraked? Ania ti gagaram ditoy Saguday? Tulongam kadi ni Gunday? Awananka iti bainko, Ligong. Talaga a dakeska! Ruk-atam ni Gunday! Awan ti basolna kenka! Ita, maawatakon ti amin. A nalabit, idiay sinamar ti nagkamangan da Gunday. Ruk-atam ni Gunday! Awananka iti asiko, Ligong! Sika kadi ti sigud a kaayan-ayat ni Gunday a taga-Sinamar? Sumungbatka! Kuliko! Ruk-atam ni Gunday. Asawam dayta! Ngem awan asim. Akliw! Umayka ditoy! Ay, Pangulo! Inka mangala iti tali. Ta irakedyo daytoy ditoy tengnga ti plasa. Wen, Pangulo! Ngem kasano ni Gunday? Natay metten. Natayen ni Gunday. Saan! Saan a pudno dayta! Gunday! Gunday! Iti dayta a makitkitak ita kenka, Manayon, mamatiakon a talaga a sika ti sigud a kaayan-ayatna. Sige! Dakayo a pasurotko. Iyasidegyo daytoy a tao ken ni Gunday. Ikkanyo iti gundawayna a mangmatmat ken ni Gunday sakbay a maitanem. Adda ita. Matmatam a naimbag ni Gunday, Manayon. Gunday. Gunday. Ania daytoy nga inaramidta kenka? Sige. Ruk-atanyo ni Gunday, ket inkay itanem. Saan! Dakeska, Kuliko! Ayupka! Akliw! Inka mangala iti tali a nabaked, ta irakedyo daytoy a tao ditoy tengnga ti plasa. Wen, Pangulo! Agawam! Wen, Pangulo! Sige, dakayo! Inkay itanem dayta a babai. Saan! Ibatandak! Ibatandak! Agul, agul! Gunday! Gunday! Adda itan dagiti pasurot ni Kuliko. Ay, mabiit laeng! Apay! Ania ti napasamak ken ni Gunday? Natayen! Saan! Saan a pudno dayta! Inkami itanemen. Ania? Pangitanemanyo kenkuana? Inkami ibelleng idiay Karayan Dakkel. Saan! Pangngaasiyo. Surotendak. Ket siakon ti makaammo iti bangkay ni Gunday. Ayupka, Kuligko. Dakeska! Akliw, yawatmo kaniak ti burrarawit. Adtoy, Pangulo! Ha? Ita, siak met ti mangsaplit kenka, Manayon. Ket daytoy a saplitko, napnoan iti sakit ti nakem. Napnoan iti gura! Wala! Makaammokan a mangitanem ken ni Gunday, Baket Singban! Kami! Kami! Gunday! Nagkasagen daytoy a napasamak kenka. Awan man la a pulos ti naaramidak tapno maispalka. Asi pay ti anakmo a pinanawam. Nagkas-ang ti napagtengmo iti asawam. Gunday! Gunday? Nagkuti ti ramayna. Sibibiag ni Gunday. Sibibiag! Adda ita. Pinainumak iti linebbekko a bulong ken ramut nga agas. Ay, agyamanak. Saan a natay ni Gunday. Agyamanak unay. Agbayadka iti nangina, Kuligko. Bayadam daytoy nga inaramidmo! Kasta ti pagbanagan ti kas kenka, Manayon. Ket ita, naglaka a sakupek ti sinamar. Saan a mapasamak dayta. Ania ket ta saanen? Mataykan, Manayon. No idi ket saanak a nagballigi a nangpatay kenka babaen iti sabidong, masiguradok itan a magsatankan. Matayak man ditoy, ngem saanka nga agballigi a mangsakup iti sinamar! Akliw! Pangulo! Sige. Parigatenyo daytoy a tao. Wen, Pangulo! Nasken nga in-inut a mariknana ti sakit ken sanaang sakbay a matay. Wen, Pangulo! No kasta, napan ni Manong Manayon idiay saguday? Wen, Linaya. Palpaliiwek, ta no kaskasano, surotek idiay saguday. Siampak. Ammom kadi, adda idiay ni Gunday, ket inrakedda kano iti tengnga ti plasa. Ania? Ket adda kano pay sugatna. Ania? No kasta, saan nga idiay kabisera ti napanan ni Gunday, no di ket idiay saguday? Wen, Linaya. Kasano ngata itan? Mapan ispalen ni Pangulo Manayon. Siampak. Sabagay, agtalekak iti kabaelanna. Gapu ta kinabaelanna idi ti nangispal kenka. Isu a mamatiak a maispalna ni Gunday. Ket awan ti dakes a mapasamak kenkuana. Siampak. Ngem ketdi, saanak a makaidna, Linaya. Ket no kaskasano, surotek ni Pangulo idiay saguday. Akliw. Ania ti madamag? Naitanem kadin ni Gunday? Kasta ti kuna dagiti kakadua, Pangulo. Ni kano Baket Singban ti nangitanem. Ania? Nakita kano ida ni Baket Singban. Ket kunana nga idiay kano ayanna ti pakaitaneman ni Gunday. Kasta kadi? Wen, Pangulo. Kayatmo kadi a kitaen ti nakaitanemanna, Pangulo? No kayatmo a kitaen, mapanta idiay ayan ni Baket Singban. Medio adayo idiay ayanna, ngem uray a. Sige, Akliw. Mapanta iti nangitaneman ni Baket Singban kenkuana. Kitaek man ti tanem ti awanan bain a babai. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Pangulo. Awanen ni Gunday. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Natayen ni Gunday. Ania? Natayen ni Gunday, Tata. Awanen ni Gunday. Natayen ni Gunday? Dayta ti pudno. Nakitak a daradara ti kawisna ket nagsalungayngay. Awanen ti angesna idi rinuk-atanda iti nakairakedanna. Ania? Saanko a naispal ni Gunday, Tata. Awan naaramidak. Asino ti nangaramid iti kasta kenkuana? Ti mismo nga asawana. Ni Kulig-o? Wen, Tata. Ti awanan bain a Kulig-o. Dakes a tao. Nalabesen ti kinadakesna. Isu a diak mapalabas daytoy. Ania ti kayatmo a mapasamak, Pangulo? Balsek ni Kulig-o, Tata Kulitaw. Ania? Nalabesen ni Kulig-o. Nasken nga agpatinggan ti kinadakesna. Nasken nga ikarona ti kinaayupna. Pangulo! Idi natay ni Sira, gapu iti irarautna, nasakit la unay ti nakemko. Ket kayatko ti agibales. Ngem idi nakitak ni Gunday, nagbaliw ti kapanunotak. Gapu ta husto ti kuna ni Gunday. Saan a rumbeng a mairaman dagiti mannakigubat. Gapu ta agtungtungpalda laeng iti panguloda. Gapu ta no dida agtungpal, isuda met ti matay. Pangulo. Ngem ita, saankon a mapalabas daytoy. Agpaimbagak iti husto, ta sangkuek ni Kulig-o. Agrangetkami a dua. Nasken a pagikaruek iti kinadakesna. Wen, Linaya, kasta unay ti sakit ti nakem ni Pangulo Manayon. Nangruna pay ta natayen ni Gunday. Ania? Natay kanon ni Gunday. Saan a pudno dayta, Tata. Kinapudnona, adda surat ni Nana Singban ken ni Tata Kiwing a mangngagas a kasapulanna ti tulong ni Tata Kiwing tapno agasanda ni Gunday gapu ta agngangabit ken patay. Ha? Ngem awan pay laeng ni Tata Kiwing, ket diak ammo no ania itan ti kasasaad ni Gunday. Kasta gayam. Ay, sapay la koma ta malasatan ni Gunday ni patay. Sapay la koma, Tata. Sige. Mapanak idiay ayan ni Manong. Ta kasaritak maipapan iti dayta a banag. Sige, Linaya. Mapanka iti ayanna. Ta agsubliak metten idiay pandayan. Ania? Isu nga ita, ag-agasan da Nana Singban ken Tata Kiwing ni Gunday. Agyamanak no kasta. Ngem sapay koma ta malasatan ni Gunday ni patay. Ngamin, sigun iti surat ni Nana Singban, agngangabit ken patay ni Gunday. Dayta ti gapuna a sinuratanna ni Tata Kiwing tapno adda kaduana a mangagas ken ni Gunday. Agyamanak no kasta. Sapay koma ngarud ta makalasat ni Gunday. Sapay la koma. Wen, Manong, mangnamnamaak a kasta. Ni Kulig-o, pulos a dina kinaasian ni Gunday. Ti tao a kas kenkuana, talaga nga awan asina, Manong. Ket pakaragsakanna ti ar-aramidenna nga iti panangipapanna ket husto. Ngem dina ammo a ti kinadakesna ket agsublinto met la kenkuana. Wen, Linaya. Hustoka. Ket siak ti mangisubli kenkuana iti kinadakesna. Ha? Inkarik iti bagik a balsek ni Kulig-o. Manong? Wen, adingko. Saanak nga agsardeng agingga a saan a mapasag ni Kulig-o. Manong. Balenbales laeng. Pangulo, saanmi a masapulan da Ina Damay ken ti anakmo. Ania? Addada ditoy saguday, ket rumbeng a nasapulanyo koma. Awan met, Pangulo. Sinaggaysamin dagiti balay iti saguday, ngem awanda. Ania? Amangan ketdi met no napanda idiay Sinamar. Ania? No napanda idiay, Pangulo, amangan no patayenda ida. Ta kasta met ti kuna diay lalaki a taga-Sinamar. Asinoman a taga-saguday nga umadak idiay, ket patayenda. Saanda nga aramiden dayta iti anakko. Gapu ta saanak nga agpatingga a mangbales kadakuada, agingga iti maibusda amin a taga-Sinamar. Napateg kadi met la kenka ti anakmo, Pangulo? Ania a klase a saludsod dayta, Akliw? Wen a, ta kunam met nga uray patayenda iti sangom. Saanko nga intulok a patayenda. Nakitam dayta. Ngem idi damo, ket kayatmo a patayenda diay anakmo iti mismo a sangom. Sumardengkan! Ha? Ala, aggunayka ketdi ta inkay sapulen da Damay, ket idatagyo kaniak. Wen, Pangulo! Pangulo Manayon, immayak ta kayatka a sarungkaran. Kumusta itan ti kasasaadmo? Mayaten, Nana Sinay. Ala, agpaimbagka, Pangulo. Nasken nga agbalinka a natibker para iti Sinamar. Wen, Nana Sinay. Ket dagitoy a napasamak kenka, pagbalinem a karit tapno ad-adda pay nga agbalinka a natibker. Iti kasta, agtultuloy ti panangidaulom iti Sinamar. Wen, Nana. Saan a rumbeng nga agpaabakka ken ni Kulig-o. Parmekem ni Kulig-o. Isu ti rumbeng a mangrikna iti pannakadusa. Saan ket a sika. Nana Sinay. Agpapigsaka a dagus, Pangulo. Addaka gayamen, Siampak. Kumusta da Uncle Bangsalan ken ti kaanakak? Nasayaatda met, Linaya. Kayat ni Uncle Bangsalan ti sumalog, ngem dina mapanawan ti apokona. Saan a bale, sumang-atak ket ni Uncle met ti sumalog. Agyamanak kenka, Siampak. Agyamanak unay. Pangulo. Agyamanak. Ta sika pay gayam ti simmang-at idiay bantay tapno ipakaammom ti kadak. Wen, Pangulo. Naimbagka unay, Siampak. Pangulo, agpaimbagka kano a dagus, kuna ni Uncle Bangsalan. Wen, aramidek dayta. Agpaimbagak a dagus para iti sinamar. Wen, Pangulo. Ala, agsarsarita-kayo. Ta innak mangisagana iti makan. Ta ammok a mabisinka, Siampak. Innak mangisagana iti tsaa ken makan. Adda inted ni Tata Kulidaw itay agsapa a nalingta a tugi ken saba. Adda pay mais. Agyamanak, Linaya. Adda ita ti tsaa. Agtsaatayo. Ken mangantayo iti tugi ken saba a nalingta. Ken adda pay mais. Agyamankami, Linaya. Sige, Manong Manayon. Uminumka iti tsaa. Agyamanak, adingko. Manganka latta a mangan, tapno daraska a pumigsa. Aramidek dayta, Linaya. Siampak, agyamanak met iti kinaturedmo. Indauluam dagiti kakaduam a mannakigubat tapno umaydak isalakan. Saan la a dayta, pinarmekyo ida idi nagrarangedkayo. Isu a nagsamutda. No kasta, talaga gayam nga isuda ti immuna. Wen, apag-isu met nga agpasagudaykami idi iti daydi a gundaway. Ket nasabatmi ida idiay labes ti nagbeddengan. Naimbag ta nagsanodda. Ta no saan, amangan no saanda laeng a nasugatan, no di ket napasagda amin. Rimmautda, ngem isuda met ti nadangran. Wen, Linaya. No intulokko dagiti kakadua a nangsurot kadakuada, awan a, amangan no natayda amin. Pinanunotko la ngamin a saantayo a kas iti sinamar. A no mabalin, liklikantayo ti pumatay. Ta kasta ti kayat ni Pangulo Manayon. Ngem no addaak la koma, naipakatko koma ti insuroyo kaniak a pannakiranget. Di adda koma met napasagko a mannakigubat ti saguday. Uray ammom ti makiranget, saanka latta a palubosan, Linaya. Dayta ngamin ket, Siampak. Awan ti panagtalekmo kaniak. Saan nga iti dayta, ngem agamakak, ta amangan no maisagmakka. Ala, dikan makipinnapilit ken ni Siampak, Linaya. Ta kanunongak ti kunana. Pagmaymaysaandak manen. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenka, Linaya. Dayta ti rason no apay a dika palubosan. Sige, maawatanka. Agyamanak. Ngem kinapudnona, naturedka met, Linaya. Pudno dayta. Naturedka. Ket nagsiddaawak iti nakitak a kinaturedmo. Inlayatmo ti igammo iti anak ni Gunday. Ket kan pay idi, nakasaganaka a mangdangran iti ubing. Ket kaslanaka papati, gapu ta kasta unay met a sangit ni Ina Dammay. Ha? Kan pay idi, nakasaganakan a mangpatay iti ubing. Kinasaritak ni Ina Dammay. Imbagak a saan a sipupuso ti kasdiay nga inaramidko. Ket maawatanna. Ken impalagipko kenkuana a napategdan kadatayo. Linaya. Dayawek ti kinaturedmo, Linaya. Agpadakayo a natured. Ket agyamanak unay kadakayo. Nagtinnulongkayo a dua. Manong. Siampak. Nasayaatka unay. Pangulo. Nakitak ti kinalaingmo. Ket sapay la koma ta saanka nga agbaliw. Agtuloy latta koma ti kinalaing ken kinasayaatmo. Saanakto a pulos nga agbaliw, Pangulo. Aramidek ti amin a kabaelak a tumulong kenka para iti pagsayaatan ti sinamar. Uray siak, Manong. Aramidek ti amin a kabaelak a tumulong kenka para iti sinamar. Agtitinnulongtayo para iti pagsayaatan ti sinamar. Ket agyamanak. Agyamanak unay kadakayo a dua. Manayon, kaanakan! Ha? Di met ni Uncle Bangsalan. Kadagiti kakalugaran ti napasamak, Manayon, kaanakan. Ket kunada met a sumalogda. Isu a dayta, nakisalogak metten a. Uncle Bangsalan. Ket ti apok, imbatik ken ni Sinay. Isu gayam ti immuna a simmalog. Wen, Uncle, sinarungkarannak. Isu ita ti mangay-aywan iti apok. Uncle, kumusta ti anakko? Nasayaat latta, kaanakan. Awan ti pagdanagam kenkuana, gapu ta naaywanak a naimbag. Agyamanak no kasta, Uncle Bangsalan. Ket adda dagiti kakalugarantayo a kayatdaka met a makita. No ania la ditan ti makan nga imetda nga itedda kano kenka. Uncle Bangsalan. Ipatpategdaka dagiti kakalugarantayo, Manayon. Isu a dayta, simmalogdan idi naammoanda ti napasamak kenka. Kayatdaka kano a makita. Wen, ket bay-antayo laeng ida a makisarita ken ni Pangulo Manayon. Madanaganda met siguro, isu a simmalogda. Pudno ta kunam, diak ninamnama a sumalogda. Uray siak. Ket dayta ti pakakitaan a napateg ni Manong Manayon kadakuada. Pudno dayta, Dinaya. Ala, umayka. Kasaritata dagiti adda ditoy ruar. Kabayatan nga ur-urayenda ti batangda a makisarita ken ni Manong. Sige. Sigurado a nagadu ti damagenda maipapan iti napasamak. Wen, ket ibagata amin. Awan ti ilimedta. Iti kasta, maammoanda ti pudno a napasamak. Pangulo, apay a dika pay mapan maturog? Addaka pay laeng ditoy paraangan. Akliw. Ania kadi ti pampanunotem, Pangulo? Ni Tamar, ti anakko. Ha? Nasken nga agsubli ni Tamar kaniak. Napateg kadi kenka ti anakmo, Pangulo? Wen, napateg kaniak ti anakko. Ay, kunak a no saan, Pangulo. Ngamin, kunam met nga uray patayenda iti sangom. Ania? Imbagam pay nga awan ti bibiangmo, nga uray patayenda iti sangom. Naimbag, ta saan a pinatay ni Linaya. Oh. Patayen koman ni Linaya, no dimo linapdan. Akliw. Sa ita, ibagam a napateg kenka ti anakmo. Napateg kaniak ti anakko. Nasayaat a, no kasta, Pangulo. Ngem apay a diyo masarakan? Ania ti kayat a sawen dayta? Wen ngarud, Pangulo. Sadino ngata ti nangipanan ni Baket Dammay kenkuana? Iti kanito a makitak dayta a Baket Dammay, agsagana kaniak ta pagikaruek. Pangulo? Aginlalaing daydiay a baket. Agburburak ti darak kenkuana. Ket isarunok a paitanem. Pangulo, no dakes ti aramidem kenkuana, awanen ti mangaywan iti anakmo. Adu dita a maala nga agaywan. Sabagay, a. No makitayo ni Baket Dammay, idatagyo a sibibiag kaniak. Pangulo? Pagikaruek iti husto. Saanka kadi pay a mapan maturog, Siampak? Agin-inudoka met ditoy paraangan. Wen, Dinaya. Saanak ngamin a makaturog. Agtugawak iti abaymo. Dinaya, pasensiakan kaniak iti pananglappedko idi kenka a sumurot idiay saguday. Ha? Amangan ngamin no sabali ti panagawatmo. Amangan no kunaem a tagtagibassitenka. Maawatanka, Siampak. No mabalin ngamin, diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenka. Siampak? No adda dakes a mapasamak kenka, diak la ketdi mapakawan ti bagik. Ha? Gapu ta, Gapu ta ania, Siampak? Apay a dimo ibaga? Gapu Siampak, napategka met kaniak. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Adayo daytoy nadanonmi a lugar. Lugar iti amianan daytoy. Ket naimbag la ketdin Ta adda lakay a nangtulong kadakami iti apok. Ket pinagnaeddakami pay laeng ditoy balayda. Ay, rabii unayen, ngem saanak pay a makaturog. Saan a maisina iti panunotko a sapsapulendakami itan da Kulig-on. Agyamanak, kabsat Aaron, ta pinasangbaynakami ditoy balayyo. Utangko a naimbag a nakem daytoy kenka. Managtulongka a tao. Ket sapay la koma ta suerte ti sumangbay kenka ken iti pamiliam. Awan aniamanna, Manang Dammay. Pagrebbengak ti tumulong iti agkasapulan iti tulongko. Agyamanak manen, ket pumanawkami met laeng iti apok. Sadino ngay ti papananyo? Iti adayo, daytay dinakam masapulan ni Kulig-o. Insalaysaymo kaniak ti napasamak. Ngem kasla saanko unay a naawatan, gapu ta aglalaok met ti ibagbagam idi. Ha? Ngem maawatanka, gapu ta kasta unay a bannogmo idi. Agasem ngay, ta nagnagnaka ket ubbam pay ti apom. Ay, kabsat Aaron. Asino kadi ti kunam a pangulo? Ni Pangulo Kulig-o, ti pangulomi idiay Saguday. Ha? Agurayka. Adda malagipko nga immay idi ditoy. Dua a lalaki. Ket pangulo kunatay maysa a lalaki iti kaduana. Ha? Siak idi ti nairana a nagdamaganda no sadino kano ti mabalin a pagnaanda nga agturong idiay Sinamar. Ta magnada kano ditoy amianan nga agturong idiay. Ania? Wen, kabsat Aaron, nalabit a da Akliw ken Kulig-o dagidiay. Ti panagsarita diay maysa ket, "Wen, Pangulo," kunana. Kasdiay ti panagsaona. Ha? Ay, no kasta, isuda dagidiay, kabsat Aaron. Ket sigurado a sapsapulendakami iti anakna. Anakna? Anak ni Pangulo Kulig-o toy ubing a kaduak, kabsat Aaron. Atiddog a salaysayen ti amin. Ay, ala, isalaysaymo kaniak ti amin. Kayatko a denggen no ania ti napasamak. Kumusta ti sugat ni Gunday? Diak pay maibaga ita, Lakay Kiwing. Ngem sika ti mangkita, ket sika ti mangsungbat iti saludsodmo. Kitaek man. Pinugasam kadin iti inanger a bulong ti bayabas? Wen, kanayonko nga ugasan. Nasayaat no kasta. Ituloymo laeng. Sika ti mangasikaso kenkuana. Ta agsapulak pay iti dadduma a ramramot ken bulbulong a nasamay. Wen, Lakay Kiwing, sika ti tagasapul iti agas, ta siak ti mangaywan ken mangpapainum ken ni Gunday iti agas. Ay, anian a nagdakes ti panguloyo, Manang Dammay. Pudno ta kunam, kabsat Aaron. Maawatanka itan nga agsapsapulda gayam iti pagnaanda ditoy amianan a mapan idiay Sinamar tapno rumautda. Di pay la ida insakmal ti buaya idi immayda ditoy. Kabsat Aaron. Mala, dika agdanag, Manang Damay. Tulongankayo iti Apom. Ilemmengkayo, ket saandakayo a masarakan da Kulig-aw. Saanen a nasken nga umadayokayo pay nga agapu. Sumurotkayo kaniak, ta ipankayo iti maysa pay a balayko iti adayo ditoy. Mayat idiay a paglemmenganyo. Ken dika agdanag, ta adda idiay ti asawak ken ti maysa nga anakmi. No kasta, agyamanak unay. Naimbagkayo unay a sangapamilia, Kabsat Aaron. Asan dagiti kakadua a nasugatan, Pangulo? Oh, dagiti awanan bain a taga-Sinamar. Inabakdatayo ketdin iti ranget. No ditay nagsanud idi, nalabit nga adda natay kadatayo. Wen ngarud, Pangulo. Ngem diak itulok a mas nalalaingda ngem datayo. Isu nga ita, agkalmatayo pay laeng. Pangulo? Saantayo pay laeng a rumaut, ket agsanaytayo iti mabayag. Pangulo? Kellaatentayto ti Sinamar a kas idi rimmaottayo idi, nga adu ti napasag a taga-Sinamar. Kasta ti kunam, Pangulo. Isu ngarud ti masurot. Inton naimbaganen dagiti mannakigubat a nasugatan, irugida metten ti agsanay. Wen, Pangulo. Dagiti saan a nasugatan, nasken nga agsanaydan. Wen, Pangulo. Ibagak dayta kadakuada. Agsagana daydiay a nalastog a lalaki a taga-Sinamar. Ta siakto ti manggudas kenkuana. Duada iti daydiay a manayo. Nangngegyo kadi ti imbagak, kakadua? Dagiti saan a nasugatan, irugidan ti agsanay. Nasken kano a nalaingtayo amin, sakbay a rumaottayo idiay saguday, tapno awanen ti masugatan pay. No adda man masugatan, awan sabali no saan a dagiti taga-Sinamar. Isu nga agsanaytayo a naimbag, ket agsanaytayo iti mabayag. Kasta ti kuna ni Pangulo. Sige ngarud. Inkay ayaban dagiti dadduma pay a kakadua, dagiti pada a mannakigubat. Ta irugitayon ti agsanay. No rimmungsot dagiti taga-Sinamar, ad-adda koma pay ti kinarungsottayo. Kasta ti kuna ni Pangulo. Isu a nasken a nalaingtayo amin iti pannakiranget. Kasta, Manong. Agpainitkayo ditoy paraangan. Makatulong kenka ti init iti agsapa. Wen, adingko. Adtoy ti tsaa. Agtsaatayo pay, kabayatan nga agpapainittayo. Adtoy ti para kenka, Pangulo. Agyamanak, Siampak. Adtoy met ti para kenka, Linaya. Agyamanak, Siampak. Manong Manayon, sumang-atak idiay bantay ita. Innak sarungkaran ti kaanakak. Kuyogenkan, Linaya. Ania? Saanen, Siampak. Adingko, bay-am lattan a kuyogennaka ni Siampak. Awan met dakesna no kuyogennaka. Saan kadi? Ha? Ni Manong met. Kasla mangsutil pay. Ne, saan man. Natalgedka no kuyogennaka ni Siampak. Wen man laengen. Agyamanak, Linaya. Pangulo, ania ti ibagak kadagiti kalugaran? Agtalinaedda kadi pay laeng idiay bantay? Saanda kadi a mabalin ti agawid ditoy? Saan pay laeng, Siampak. Ta ditay ammo ti mabalin a mapasamak. Sige, Pangulo. Kasta ti ibagak kadakuada. Ala, agsaganakayo ngaruden, ta sumang-atkayon idiay bantay. Ket, kumustan ti apom, Bangsalan. Nagbaawen ti barana, Sinay. Ay na, nagdanagak itay, ta sangit a sangit. Naimbag ta nakaturogen. Piman met ti apom. Nalabit a kailiwnan ti amana. Wen siguro, Sinay. Saan kadi a mabalin nga isalogko ti apom? Ta iliwenna ti amana. Kalpasanna, isang-atkonto met laeng. Ay, saan a mabalin, Sinay. Diak umannugam. Ha? Awan kadi ti panagtalekmo kaniak? Amangan no matulidkayo iti dalan. Ania? Ay, saan. Agan-annadak met. Aginayadak met a magna. Saanen, Sinay. Saan a bale, ta agimbagto met laeng ni Manayaw. Ket umay nasarungkaran toy anakna. Awan gayam ti panagtalekmo kaniak. Nay, saan met nga iti kasta. Ngem ditay ngamin ammo no ania ti sumaruno a mapasamak. Kasano no kellat a rumaut manen ti saguday? Ha? Isu a maawatannak koma a. Saan koma nga agsaksakit ti nakemmo kaniak, Sinay. Wen, maawatanka. Ala, tulonganka la ngaruden a mangaywan dita apom. Nagpintas ditoy a disso, Kabsat Aaron. Magustuak ditoy. Wen, napintas ditoy. Uray ti asawak, kaykayatna ditoy. Isu a ditoyen ti pagnanaedanna. Kaduana ti maysa nga anakmi. Kasta gayam, Kabsat Aaron. Ket dika agdanag, ta nakasaritakon ti asawa ken anakko. Ket maragsakanda iti kaaddayo iti apom ditoy tapno adda kadkaduada. Agyamanak met no kasta. Awan ti rumbeng a pagdanagam. Natalgedkayo ditoy iti apom. Nabannogak, Siampak. Kagudua pay laeng ti nasang-atta. Sige, aginanata pay laeng ditoy, Linaya. Bilibak kenka. Kasla saanka a nabannog. Saanko a marikna ti bannogko, ta kaduaka. Ania? Dayta ti pudno, Linaya. Linaya, adda koma pay damagek kenka no mabalin. Ania kadi dayta, Siampak? Sige, ibagam laeng. Idi nasugatanak idi napantayo idiay kabisera, nagdanagka kadi? Wen a. Nagsangitka kadi? Wen met. Kasta kadi? Apay kadi a damdamagem dayta, Siampak? Kayatko laeng a maammuan. Ket, ania met ti riknam ita? Ta inaklonko a nagdanagak ken nagsangitak idi nasugatanka. Nakaragsaksakak unay, Linaya. Ket agyamanak. Siampak, ammom, naragsakak no kasta a kaduaka. Oh? Wen, Siampak. Naragsakak no kasta a kaduaka. Adayta, uminumkayo iti nalamiis a danum, ta kunayo a mawawkayo. Agyamankami, Nana Sinay. Agyamankami, Nana Sinay. Nakitak ti isusungadyo a dua. Naglawag dagiti rupayo. A kasla adda ipasimudaagna. Ha? Oh. Ania koma met ti ipasimudaagna, Nana? Uray saankon a baliksen, balasangko. Gapu ta ammok a maawatanyo ti kayatko a sawen. Linaya, Siampak, addakayo met gayam. Wen, Uncle. Umayko sarungkaran ti kaanakak. Ken umayko ibaga kadagiti kalugaran a saanda pay laeng a mabalin ti sumalog. Kasta ti bilin ni Pangulo. Wen a. Ket kumusta metten ni Manayon? Mayaten ti kasasaadna, Tata Bangsalan. Agpagpapigsaak. Kumusta ti kaanakak, Uncle? Nakaturog, Linaya. Nagbaawen ti barana. Ha? Nagbara ti kaanakak? Wen, nagbaawen ti barana. Awanen ti pagdanagantayo. Kumusta dagiti mannakigubat, Tata Kulidaw? Idi kastoy ti napasamak kenka, Pangulo, ad-adda ketdi a gimmagetda. Ammoda ti ar-aramidenda. Saanen a nasken a bilinen ida. Nasayaat no kasta, Tata Kulidaw. Agbambantayda latta. Agsisinnublatda nga agbantay. Ket dagiti dadduma, agsansanayda. Ania? Kasta met ngamin ti kuna ni Siampak kadakuada. Nasken kano nga agsanayda latta tapno ad-adda a lumaingda. Agyamanak no kasta. Ket sika ngay, Pangulo, kumustan ti riknam? Nasayaaten. Ala, Pangulo, agpapigsaka a naimbag, ta kasapulannaka ti Sinamar. Wen, Tata Kulidaw. Manganka iti adu a prutas, ken saanka a mangliway nga agtumar iti agas nga ipatpatumar dagiti mangngagas kenka. Wen, Tata. Kinapudnona, napigsaakon. Nasayaat no kasta, Pangulo. Tata Kulidaw, mabalin kadi a yalaannak iti kabalio? Ha? Kabalio? Wen, Tata. Piliem daytoy napartak a tumaray. Apay ti kabalio, Pangulo Manayon? An-anuem? Pagsakayak, Tata. Adda nasken a papanak. Ha? Ay, sadino ti papanam? Idinto ta nakapsutka pay laeng. Napigsaakon, Tata Kulidaw. Kabaelakon ti bagik. Isu a pangngaasim, ta yalaannak iti kabalio. Ibagam koma pay no sadino ti papanam, Pangulo, tapno ammok. Innak sarungkaran ni Gunday. Ania? Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ay, sus, Pangulo! Narabaw laeng daytoy tanem ni Gunday. Isu a kasla naparabawan laeng iti daga. Saan a pudpudno a tanem. Makitam ita, Akling. Pudno ti atapko. Apay ngay? Kayatna a sawen, awan ti bangkay ni Gunday ditoy. Kasta nga agpayso. Nangipanan ngarud ni Baket Singban iti bangkay. Dayta ti kayatko a duktalen, Akliw. No apay nga impanawna ti bangkay. Ket kampay idi, intanemna ni Gunday ditoy. Wen ngarud, Pangulo. Apay ngata? Napanna ngata intanem iti sabali a disso? Nasken a sapulenyo ni Baket Singban tapno sungbatanna daytoy. Sadino ngay ngata ti pangsapulanmi kenkuana, Pangulo? Uray sadino, basta sapulenyo. Wen, Pangulo. Idatagyo kaniak a sibibiag. Alawag kadi. Wen, Pangulo! Ay, apay ngay? Awan met da Singban ken Kiwing ditoy kalapawko nga agpapan ken ni Gunday. Apay ngay? Ket ditoy met ti kuna ni Singban a nangipananna ken ni Gunday. Ngem sadino ngata ti pakasarakak kadakuada? Padasek ida a sapulen iti daytoy a disso. Amangan no napanda iti paset a nalemlemmeng. Mapanak iti daydiay a banda. Nasken a masarakak ida, ta kayatko a makita ni Gunday. Sapay la koma ta nakalasat iti peggat. Nakaturogen ti apok a sinaklotmo, Kabsat Sinay. Wen, bay-am ta maturog latta. Ay, pampanunotek ni Gunday, Bangsalan. Kumusta ngatan ti kasasaadna? Wen ngarud, sapay la koma ta malasatanna ni Patay. Nalaing a mangngagas ni Lakay Kiwing. Isu a sapay la koma ta nasayaat latta ti kasasaad ni Gunday. Ken makasubli met laeng ditoy Sinamar. Wen ngarud, nagsayaat a tao ni Gunday. Awan ti makunak kenkuana. Wen met, uray dagiti kalugarantayo ket makatunosanna. Pudno dayta, Sinay. Sayang. No koma ta awan asawa ni Gunday, mabalinda latta koma ken ni Pangulo Manayon nga ituloy ti ayan-ayatda. Wen ngarud, ngem saan met ngaruden a mabalin. Nupay kasta, nadekketda latta iti tunggal maysa, ket nasayaat ti panaglangenda. Ngem agpatinggada laengen dita. Wen a, ania ngarud ngay? Ket sapay la koma ta agimbagen ni Gunday, ket makasubli metten ditoy Sinamar. Kasta kano ti napasamak, ket natayen ni Gunday. Apay ngay? Saan a mabalin. Natayen ni Gunday. Diak patien. Pinatay ngarud ni Kulig-o. Ti awanan bain a Kulig-o. Masdawaka. Ta asawana, ngem pinatayna ketdin. Ania a klase ti panunot ti adda kenkuana? Ha? Nagsayaat ni Gunday, ngem pinatayna ketdin. Saan a mabalin. Ibalesko ti papatay ni Gunday. Ibalesmo? Sino ngay ti balsem? Ni Kulig-o. Ania? Apay, kabaelam aya ni Kulig-o? Kabaelak. Ken kasanoka ngay a makabales? Ket nakabaludka met. Rukatannak, Igas. Mapanak ita met laeng idiay saguday. Ket balsek ni Kulig-o. Ania? Saanka a makaruar dita, Akir. Agingga't tungpal biagmo nga addaka dita a nakapupok. Dayta ti dusa ti traidor ken aginlalaing a kas kenka. Rukatannak, Igas! Ta mapanak idiay saguday. Balsek ni Kulig-o! Adtoy ti agasmo, Manong. Inumemon. Agyamanak, adingko. Manong, kumusta itan ti riknam? Mayaten. Kabaelakon ti bagi. Ngem, saan a mabalin a pilitem ti bagim a mangaramid iti saanmo pay a kabaelan. Amangan no makapadakes kenka. Wen, Linaya, dika agdanag. Ammok ti planom ita, Manong. Sapulem ni Gunday. Ha? Ngem pangngaasim koma, ta saan pay nga ita. Agpapigsaka pay nga umuna. Dika agdanag, Linaya. Tungpalek ti imbagam. Agyamanak, Manong. Ngamin, no dakes ti mapasamak kenka, ad-addan a parikut. Isu a nasken nga agpaimbag ken agpapigsaka pay iti husto, sakbay nga agdakiwaska. Rabiin, ket nasken nga awan ti makakita kaniak ditoy saguday. Nasken a maammoak no sadino ti ayan ni Gunday. Idiay balay ni Sinban ti papanak. Bareng madanonko idiay. Rummuarakon ditoy naglemmengak. Nasipngeten, ket saannak a basta mailasin no adda man masabatko. Kumusta ti pagnayo, Akliw? Awan, Pangulo. Saanmi a nasapulan ni Baket Sinban. No sadino la ditan ti naturturongmi, ngem dimi nasarakan. Ania? Ngem inton bigat, mapankami iti sabali a lugar, Pangulo. Mapankami iti lugar iti amianan, wenno idiay laud. Sige, sapulentayo daydiay a baket. Apay, Pangulo? Umayka met? Wen, ta apaman a makitak daydiay a baket, rugiakon a parigaten. Parigatem ni Baket Sinban? Wen, gapu ta nakabasol kaniak. Ania ngay ti basolna, Pangulo? Basolna, ta pinagparangna nga intanemna ti bangkay ni Gunday. Ngem impanawna met gayam. Pangulo? Isu nga inton bigat, makipagsakulak met. Ala, umunegtan dita kalapaw, Akliw. Aginanatan. Iti kasta, masapata nga agriing inton bigat, ket masapa ti panagsakultayo. Wen, Pangulo. Saan! Dika umasideg kaniak! Saan! Adayoannak! Naglabbaga dagiti matak. Sakit! Daradara dayta kawesmo. Ania dayta iggemmo? Kumpay daytoy, Kulig-o. Aramatek kenka. Tapno mapukawka metten ditoy saguday. Pinataynak. Isu a balsenka. Saan! Saan! Ditakan! Dinak suroten! Adayoannak! Saan! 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 Ay! Annay ko. Nagpigsa ti pukkawmo, Pangulo! Annay ko. Nagsakit ti rupak a sinipatmo, Akliw. Gapu ta dika met mariing, Pangulo. Oh. Nakigtotak pay kenka. Kunak no ania ti napasamak kenka. Nagtagtagainepkan sa met. Oh. Kasla pudpudno ti tagtagainepko, Akliw. Ania kadi ti natagtagainepmo, Pangulo? Ni Gunday. Kam pay idi, ikamkamatna kaniak ti kumpay a nagdakkel. Aramatenna kano a pangpatay kaniak. Pinatayko kano, isu a balsennak. Ania? Kasta ti pudno, Akliw. Ania ngata ti kayat a sawen dayta a tagtagainepmo, Pangulo? Awan ti kaipapananna. Kayatna ti agibales, Pangulo. Saan a mapasamak dayta. Gapu ta dimmagan ni Gunday. Sige, ituloyta ketdi ti maturog. Sige ngarud, Pangulo. Ituloytan ti maturog. Awan ti tao ditoy pagtaengan ni Singban. Itayak pay ditoy, ngem awan ti naurayko. Isu a nalabit, immadayon. Innakon, pumanawakon ditoy. Ta amangan no ania pay ti mapasamak kaniak ditoy saguday. Magnaak met laeng iti umak. Idiay ti pagnaak nga agpakabisera. Naimbag nga agsapam, Pangulo. Ania ti pampanunotem ditoy paraanganyo? Ni Gunday, Siampak. Saanmo kadi a patien ti nakuna ni Tata Kiwing a natayen ni Gunday? Idi damo, namatiak, Siampak. Ngem idi agpakadan ni Tata Kiwing, ket kunana nga adda kabagianna nga agasanna, nagduaduaakon. Oh. Amangan no ni Gunday ti agasanna, saan ket a kabagianna. Pangulo. Siampak, pampanunotek a no bilang ta sibibiag ni Gunday, apay nga ilibakda kaniak? Pangulo. Apay a saanda nga ibaga kaniak ti pudno? Ngem siak, Pangulo, mamatiak a natayen ni Gunday. Ngamin, diak patien nga agulbod ni Tata Kiwing. Ania? Wen, Pangulo. Patiek a natayen ni Gunday. Ket intanemdan ti bangkayna idiay saguday. Siampak. Kasta ti pammatik, Pangulo. Ta imposible nga ilibakda kenka no bilang laeng, Pangulo. Siampak. Ngem saanka a piliten a kumanunong kaniak. Gapu ta ti pammatim, ket sibibiag pay laeng ni Gunday. Ania? Mapanka idiay kabisera, Manong? Wen, adingko. Ngem, Manong, saan pay a naan-anay ti pigsam? Kabaelakon ti bagik, Linaya. Sapulem kadi ni Gunday? Wen. Manong, aklonek a napateg metten kaniak ni Gunday gapu iti kinaimbagna. Nasayaat a tao. Ngem saanna met a kayat a sawen nga isebbam ti biagmo gapu kenkuana. Ania? Kitaem ti napasamak kenka. Dandanika natay. Dinak maawatan, Linaya. Maawatanka, Manong. Ngem natangken ti ulom. Awan ti denggem a saok. Gapu kadi ta babaiak laeng? Wenno, gapu kadi ta kabsatnak laeng? Ania? Ngem sige, aramidem ti kayatmo. Gapu ta napatpateg kenka ni Gunday, ngem dakami. Ania? Awan ti sabali a napateg kenka ita, no di ni Gunday. Ti asawa ni Kuligo. Linaya. Ta dakami a kanayon a madandanagan kenka. Awan bibiangmo. Saan kadi, Manong? Isu a mapanka latta iti kaykayatmo. Sapulem ni Gunday. Ta isu ti ragsakmo. Linaya! Mabiit laeng! Linaya! Mababalaw ni Linaya iti kasta a nakunana, Pangulo. Maawatak ti riknana. Siampak. Ngamin, saan pay a naan-anay ti panagimbagmo. Ket amkenna nga amangan no ania ti mapasamak kenka. Isu a maawatam koma ni Linaya, Pangulo. Sige. Saanakon a mapan idiay kabisera tapno awan ti maibaga ti kabsatko. Nasayaat met no kasta, Pangulo. Ta uray siak, kanunongak ni Linaya. Ta kasanon, no dakes manen ti mapasamak kenka? Siampak. Nangruna, ket saan pay a naan-anay ti panagimbagmo. Wen, maawatak. Kas iti nakunak, Pangulo, no sibibiag man ni Gunday, sigurado a saan a baybay-an da Tata Kiwing ken Nana Singban. Wen, ammok dayta. Ket dayta koma ti panunotem, Pangulo. Ket no apay a naglibak ni Tata Kiwing maipapan ken ni Gunday, nalabit a dakkel ti makagapu. Ket sigurado a pagsayaatan ni Gunday. Siampak. Ket no pudno man a sibibiag, agsabatto met laeng ti dalanyo, Pangulo. Siampak, sumaatak idiay bantay. Makaammokan ken ni Manong Manayon. Linaya. Nasken nga innak kitaen ti kaanakak. Sige, makaammoka ngarud. Saanakon nga agpakada ken ni Manong. Gapu ta masuronak pay laeng kenkuana agingga ita. Linaya. Innakon, makaammokan kenkuana. No agpilit a mangsapul ken ni Gunday, nalabit a talaga a napatpateg kenkuana ni Gunday, ngem dakami. Linaya. Kasla awan serbimi kenkuana. Nangruna ti anakna. Mas napatpateg kenkuana ni Gunday. Nasakit ti nakemko, Siampak. Saan, Linaya. Saan koma nga agsaksakit ti nakemmo ken ni Pangulo. Nasakit ti nakemko. Gapu ta saankami a napateg kenkuana. Napategkayo kenkuana. Ngem nasken a maawatantayo ni Pangulo. Nga uray saan pay a naan-anay ti panagimbagna, ket puersaennan ti bagina a mangsapul ken ni Gunday. Linaya. Dinanto pay masango ti sumang-at idiay bantay tapno sarungkaranna ti anakna. Hustoak kadi, Siampak? Linaya. Sige, Siampak. Innakon. Sumang-atakon idiay bantay. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Kasta ti nakunana, Pangulo. Ket napanen. Kaguram kadi ni Linaya gapu iti kasta a nasaona, Pangulo? Saan, Siampak. Maawatak ti kabsatko. Pangulo. Sige. Agpapigsaak a naimbag sakbay a sapulek ni Gunday. Pangulo. Ket no kabaelak, sumang-atakto idiay bantay ta kasaritak ni Linaya. Sige, Pangulo. Nasayaat dayta nga aramidem. Maawatanka, Pangulo. Kayatmo a makita ni Gunday. Kayatmo a penken no sibibiag wenno saan. Ngem nasken met a maawatam ti kabsatmo. Wen, Siampak. Ipatpategnaka ti kabsatmo. Ket dina kayat a dakes ti mapasamak kenka. Maawatak ti kabsatko. Innakto kasarita. Ta diak kayat nga agsaksakit ti nakemna kaniak. Basta, intayon, Pangulo. Sapulentayon ni Baket Sinban. Wen, Akliw. Mapantayo kadi idiay kabisera? Saan. Unaentayo ditoy saguday. Mapantayo kadagiti kabambantayan wenno iti kabakiran. Ania? Wen, Akliw. Maysa a mangngagas ni Sinban. Ket iti kabambantayan wenno iti kabakiran ti ayan dagiti agas. Isu nga amangan no adda idiay. Sige, Pangulo. Sursurentayo ti kabambantayan ken ti kabakiran. Saan a bale, ta adutayo met. Isu a nalaklaka a masapulantayo ni Baket Sinban. Ala ngarud, inka kitaen no nakasaganan dagiti mannakigubat. Ta intayon. Wen, Pangulo! Ano manayon? Kayat ni Akir a ruk-atantayo. Ta mapanna kano balsen ni Kulig-o. Ania? Ay-ayatenna ngamin ni Gunday, Pangulo. Ania? Isu diay babai a sapsapulenna idi. Ket kayatna a balsen ni Kulig-o. Saan a mabalin a rummuar ni Akir iti pagbaludan, Kigas. Bay-anyo latta nga agtalinaed iti nakaipupokanna. Matungpal, Pangulo. Bantayanyo a naimbag tapno saan a makalibas. Wen, Pangulo. Nabaked ti nakaibaludanna. Isu a saan a basta makalibas. Nupay kasta, bantayanyo latta. Wen, Pangulo. Wen, Uncle. Kasta ti naisawangko ken ni Manong gapu iti sakit ti nakemko. Ania? Ket diak ammo no kaguranak ni Manong gapu iti dayta nga imbagak. Saan, Linaya. Saanto nga agsakit ti nakemna kenka. Gapu ta mannakaawat ti kabsatmo. Uncle. Kasta ni manongmo. Immala iti daydi amayo a sigud a pangulo ti Sinamar. Nga uray man bilang mapasaktan, saan a bumales. No di ket makilangen latta iti nasayaat. Nangruna kadagiti lumugar. Uncle. Kasta ni manayon, Linaya. Ken maysa, kabsatnaka. Ket maawatanna a naisawangmo ti kasdiay gapu ta yalikakam la unay ti karadkadna. Pudno dayta, Uncle. Ngamin, saan pay a naimbagan iti husto. Ngem kasla isebbana manen ti biagna. Linaya. Ket sapay la koma ta maamirisna dayta. Ket maawatannakto ti kabsatko. Saanka kadin a sumalog pay, Linaya? Saanen, Nana Sinay. Adda met ni Siampak a mangaywan ken ni Manong Manayon. Wen, a. Tumulongak nga agabel, Nana. Isu pay ti malpasko. Wen, adu ti sinulid. Agabelka latta. Ken kailiwko metten dagiti ubbing nga isursurok. Kumustaak met ida? Wen, a. Ta uray sika, kailiwdaka met dagiti ubbing. Kanayondaka a damagen kaniak. Kasta kadi, Nana? Isu a kunak nga urayendaka latta. Isu nga ita ta addakan, maragsakanda la ketdi. Auntie Linaya, naimbag kadin ni Pangulo Manayon? Wen, Sadok, naimbagan. Kunada, nakapuy kano ngamin a makilaban. Isu a tiniliw ni Kulig-o a pangulo ti saguday. Ania? Pudno kadi nga awan ammona a makilaban, Auntie Linaya? Naraing ni Pangulo Manayon no pannakiranget ti pagsasaritaan, Sadok. Isu met ti ammok. Ngamin, Isu pay ti nangisursuro idi kaniak no kasano ti kumugtar. Ania? Wen met, Auntie. Insuronak idi ni Pangulo Manayon. Ket agingga ita, diak pay la malipatan ti insurona. Kasta kadi, Sadok? Wen, Auntie Linaya. Ket no dumakkelak, ti kayatko, agbalinakto a kas kenkuana. Maingel a pangulo. No bilang ta sikanto ti pangulo, Sadok, ania ti aramidem a pagsayaatan ti Sinamar? Ti kayatko, maaddaan koma iti pagadalan ditoy Sinamar, tapno amin nga ubbing ket agadal. Nasayaat dayta a kapanunotam, Sadok. Ket no kasta koma amin a kapanunotanyo nga ubbing, awan sabali a papananna no di agsayaat ti Sinamar. Wen a. Ala, mangrugitayo nga agadal. Adalentayo no kasano ti agbasa. Ta ne, addakayon sa aminen nga ubbing. Wen, Auntie Linaya. Pangulo, itay pay a saanka a matimtimek. Pampanunotem kadi ni Gunday? Tata. Pangulo, agayatka pay laeng ken ni Gunday. Dayta ti pudno, saan kadi? Wen, Tata Kulito. Maawatak dayta. Ngem laglagipem koma a saan a baybay-an ni Baket Singban no bilang ta sibibiag pay. Adda pay ni Lakay Kiwing a kaduana a mangag-agas kenkuana. Tata. Isu a ti nasayaat nga aramidem ita, agpapigsaka iti husto. Ket inton naan-anayen a naimbagka ken napigsaka, samonto sapulen ni Gunday. Wen, Tata Kulito. Ta husto ni Linaya. Kasano no dakes ti mapasamak kenka? Asino ti agladingit? Isuda, kangrunaan ti anakmo. Wen, Tata Kulito. Kangrunaan ti anakmo, Pangulo. Agyamanak iti dayta a pammagbagam, Tata Kulito. Isu nga immayak, ta nasao kaniak ni Sampak ti panagsakit ti nakem ni Linaya kenka. Wen ngarud, Tata. Ket nasayaat met ta nagtungpalka iti kabsatmo. Gapu ta pagsayaatam dayta. Ala, agpapigsaka iti husto, Pangulo. Agpaimbagka, tapno awanto ti parikut iti salun-atmo inton sapulem ni Gunday. Makabannog, Pangulo. Maikatlo a bantay ti sinang-attayo. Ngem awan met ni Baket Singban. Napantayo pay idiay bakir. Ngem awan latta. Awan ti pagilasinan nga adda idiay ni Baket Singban. Kayatna a sawen, napan iti sabali a lugar. Wen, Pangulo. No kasta ngarud, mapantayo iti sabali a lugar. Sige, Pangulo. Pangulo, imminumka kadin iti agasmo? Wen, Siampak. Nalpasen. Nasayaat ngarud no kasta. Impalagipko laeng, ta amangan no malipatam. Saanko a nalipatan, Siampak. Ket agyamanak iti panangipalagipmo. Wen gayam, Pangulo. Inton bigat, agsanaykami kadagiti mannakigubat. Irugimin ti agsanay. Sige. Sika pay laeng ti mangidaulo kadagiti kakadua. Wen, Pangulo. Sige ngarud, Pangulo. Panawanka pay. Maturogkan. Wen, Siampak. Maturogka metten. Gapu ta agsanaykayo pay inton bigat. Oh, Pangulo. Adtoy ti saem. Napudot pay. Agyamanak, Akliw. Mayat, Pangulo. Inkanto bagaan dagiti kakaduata, ta ituloytayo ti agsapul. Pangulo, sadino ti lugar a pagturongantayo ita? Intayo amin idiay amianan. Idiay ayan ti adu a buaya, Pangulo? Wen, amangan ketdi no adda idiay ni Baket Singban nga aglemlemmeng. Wen, Pangulo. Nasken a masarakantayo ni Baket Singban. Nasken a maammuak no sadino ti nangipananna iti bangkay ni Gunday. Ta apay a nasken nga impanawna. Uray siak, Pangulo. Diak met maawatan no apay a kasdiay ti inaramid ni Baket Singban. Wenno, sibibiag pay ngata ni Gunday? Ania? Ta apay nga impanawna? Saan metten nga umang-anges idi rinuk-atanmi ti pannakairaketna, Pangulo. Ken adun a dara ti nagsayasay kenkuana gapu iti sukatna. Diak patien a sibibiag pay ni Gunday. Mamatiak a natayen. Ngem nasken a makitak ni Baket Singban, ta penkek dayta a banag. Ken no apay nga impanawna ni Gunday. Pangulo, madaman ti panagsanay dagiti mannakigubat. Wen, Siampak. Ad-adda pay itan ti gagetda nga agsanay. Ngamin, amangan kano no maabakda. Inton rumaut manen ti taga-Saguday. Isu a nasken a kanayon ti panagsanayda. Nasayaat dayta. Uray siak, agsanayak met. Iti kasta, saanen a maulit ti napasamak kaniak. Ngem saan pay nga ita, Pangulo. Agsanaykayonto. Inton naan-anayon ti panagimbagyo. Agtungpalak iti kayatmo. Wen gayam. Inton bigat, sumang-atak iti bantay, Pangulo. Ket agkiddawak iti pammalubosmo. Ania? Mabalin kadi, Pangulo? Sige. Duatan a sumang-at. Sige, Pangulo. Ket agyamanak. Pangulo, nagadayon ti pinagnatayo. Nabannogakon. Mabalin kadi nga aginanatayo? Sige. Kakadua! Aginanatayo pay! No koma ngamin ta naglugantayo, Pangulo. Ti saantayo koma a nabannog. Paggasgastosan laeng ti ammom, Akliw. Nagadutayo. Kuentaem no mano ti bayadantayo iti lugan. Kua, makabannog ti magmagna, Pangulo. Agrekreklamoka kadi? Saan, Pangulo. Ibagam laeng no agrekreklamoka, ta ipasakmalkanto laengen iti buaya. Saan a, Pangulo. Saanak met nga agrekreklamo. Kalpasan a makainanatayo, ituloytayo manen ti magna. Agingga nga adda makitatayo a babbalay. Ta amangan no masarakantayon ni Baket Singban. Wen, Pangulo! Pangulo, adda lakay dita igid. Agin-inana siguro, ta adda met nareppet a kayo iti abayna. Amangan no binagkatna dayta. Agdamagka kenkuana. Wen, Pangulo. Siakon ti umasideg kenkuana. Tata, adda kadi naisar-ong a baket ditoy lugaryo? Ha? Baket? Wen, Tata. Baket. Singban ti naganna. Sapsapulanmi. Ay, awan met. Awan ti nakitkitak a baket. Agurayka. Mailasinka. Sikan sa met diay lakay a nagdamaganmi idi, iti dalan a mapan idiay Sinamar. Ay, wen nga agpayso. Malagipko ti panagsaritam. Adda kadi nakitam a baket ditoy adayo? Sapsapulenmi ngamin. Ania kadi ti naganna? Ni Baket Singban. Ah, Singban gayam ti naganna. Ngem, awan met ti nakitkitak, barok. Apay kadi a sapsapulenyo? Basta, sapsapulenmi. Pasensiakan, barok. Ngem awan met ti baket a adayo ditoy. Awan ti nakitkitak. Sige ngarud, Tata. Inka magdamag iti sabali. Sige, barok. Ania itayen ti naganmo? Siak ni Akliw. Ah, Akliw gayam ti naganmo. Ket diay maysa ngay a nakabannikes a kaduam, ania ti naganna? Isu ti pangulomi, ni Pangulo Kuliko. Ket dagiti kakaduayo ngay, adda pay igamda? Dagita dagiti mannakigubatmi, Tata. Ah, kasta kadi. Ania kadi ti basol ti baket a sapsapulenyo? Impanawna ngamin ti bangkay ni Gunday, ti asawa ni Pangulo Kuliko. Bangkay? Gunday? Wen, bangkay ni Gunday. Ah, kasta gayam. Ala, inkay agdamag kadagiti dadduma, barok. Ta bareng nakitkitada dayta a baket. Agagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Umayak met, Pangulo. Saan a mabalin nga agmaymaysaka a mapan idiay saguday. Ngem Siampak. Diak itulok nga agmaymaysaka, Pangulo. Siampak. Isu nga umayak met. Duata a mapan, Pangulo. Sige. No dayta ti kunam, mapanta ngarud. Kaano, Pangulo? Saan pay nga ita. Ta nasken a planuenta a naimbag ti amin. Sige, Pangulo. Nagadu manen ti immulam. Nagbiitka a nagmula. Wen, kaanakan. Ammom met a dayta ti paglaingak, ti agmula. Wen ngarud, Uncle. Sa ket saan a napudot ti imam nga agmula. Isu nga amin nga imulam, agtubo. Wen, Linaya. Ala, bay-anyo. Siakton ti mangsibog, Uncle. Saan a bale, ta asideg met laeng ti ubbog a pangalaak iti pagsibogko. Kabaelak met ti agsibog, a. Tulonganka, Uncle. Ay, ala, a. Makaammoka ngarud, kaanakan. Ammom, nagagetka a balasang. Ket nagasatto ti lalaki a makaginnasatmo. Ania? Wen, kaanakan. Gapu ta nagaget ken nasayaatka a balasang. Kumusta ti kaanakan, Manong? Nakaturog idi inubbak itay. Impaiddakon dita kalapaw. Saan kadi met laeng a nagsangsangit? Saan met. Nakaarakop latta kaniak. Wen a, kailiwnaka ngamin. Agasem met ngamin, ta kasla awan panawanmo kenkuana idi. Saanka koma a masair iti imbagak, Manong? Saan, adingko. Ta pudno met. Ngem, saanen a maulit. Ikagumaak nga adda orasko itan iti anakko. Manong. Ket agyamanak unay kadakayo ken Uncle Bangsalan, adingko. Ta no awankayo, awan koma met ti katulongak iti anakko. Wen, Manong, addakami latta a kanayon para iti kaanakak nga agingga iti panagdakkelna. Sinapulmo kadi idi ni Gunday kalpasan ti isasalogmo idi idiay bantay, kaanakan? Mano metten a bulan ti napalabas? Wen, Uncle. Sinapulko, ngem diak nasapulan. Agpapan kada Nana Singban ken Tata Kiwing, diak ida nasapulan. Ket saan kadi a napunas iti panunotmo a sibibiag ni Gunday? Nalabit a pudno a natayen ni Gunday, Uncle. Manayon. Gapu ta no sibibiag, nagpakita koman kaniak. Impakaammona koma a sibibiag. Adda kadi gapuna tapno ipakaammona kenka a sibibiag pay no bilang laeng? Wen, Uncle Bangsalan. Adda. Ngamin, ay-ayatennak pay laeng ni Gunday. Kaanakan. Wen, Uncle. Ken nasingedkami iti tunggal maysa. Apay, kaanakan? Ay-ayatem kadi pay ni Gunday? Wen, Uncle. Ay, anian, kaanakan. Naminduaka a nagayat. Ngem napaidam kenka ti gundaway gapu ta agpadada a pimmusay. Ket ni Kulig-ok ti makagapu iti amin. Isu ti makagapu no apay a pimmusayda. Wen, Uncle Bangsalan, ni Kulig-ok, isu a nasken a bayadanna dagitoy nga inaramidna. Ania ti kayatmo a sawen, kaanakan? Inkarik idi iti bagik a balsek ni Kulig-ok, Uncle. Ngem agingga ita, ket diak pay naaramid. Manayon, lipatemon ti agibales. Saanmon a panunoten dayta. Ti panunotem ketdi, ket no kasano a mapasayaatmo ti sinaman. Uncle Bangsalan. Ken no kasano a mapadakkelmo ti apoko iti nasayaat a kababalin. Uncle. Ibay-amon ti agibales, kaanakan. Saan a bale, ta nagtalna itan ti saguday. Ken panagkunak, saandan a rauten ti sinaman. Ania? Sabali ti panunot ni Kulig-o, Uncle Bangsalan, gapu ta baliktad. Kaanakan. Isu a nasken a nakasagana latta ti sinamar iti kanito nga adda dakes a panggepda. Wen, pudno ta kunam, kaanakan. Isu nga ala, kanayonkayo latta nga agbantay ditoy sinaman tapno saanda basta makastrek. Wen, Uncle. Ala ngarud, rabii unayen. Sumrekkan iti kalapawyo, ta innak metten iti kalapawko. Wen, Uncle. Ket agyamanak kadagiti balakadmo kaniak. Sige, umunakayon. Ta iddepek pay ti pagin-inutloanta. Naimbag nga agsapam, Siampak. Adtoy ti tsaa a para kenka. Oh, agyamanak, Linaya. Agtugtugawka laeng dita, kabayatan ti panagtsaam, ta aglutoak. Tulongankan. Saanen. Siak ti babai, ket siak ti rumbeng nga agluto. Tulonganka ngarud. Apay, dakes kadi no tulonganka? Ania? O ala, makaammoka ngarud. Linaya. O. Apay a kitkitaennak a kasta? Ngamin, ad-adda a pumintaska no kasta nga agkatkatawaka. Ania? Ita la nga nangngegko ti katawam, Linaya. Ha? Kasta koma a kanayon. Daytay agkatkatawaka. Ha? Ngamin, maay-ayoak a mangkitkita kenka no agkatkatawaka. Ala ketdi, tulongannak nga agluto. No apay ngamin a nakasapsapa pay laeng ket immaykan. Wen a, ta kayatka a makita. Kasla ngamin iti panagriknak, ket nagbayag a dika nakita. Nga uray 3 laeng nga oras ti mapalabas. Ania? Ala ngaruden, Siampak. Kalpasan ti panagtsaam, inka sumakdo iti danum, ta agsaangta iti inapoy. Innak koma sumakdo itay ngem apag-isu met a dimtengka. O sige, ibusek la toy tsaak. Kayatka a makasarita, Siampak. Apay kadi, Uncle Bangsalan? Uncle itan ti awagmo kaniak. Idi ket tata. Oh, kua, tata. Awan met ketdi ti dakesna no uncle ti awagmo kaniak, Siampak. Kua. Wen, uncle. Adda la damagek kenka, Siampak. Ania dayta, uncle? Ay-ayatem kadi ni Linaya a kaanakak? Ha? Wen, uncle. Nakadkadlaw nga agayatka iti kaanakak. Ngem kayatko laeng a penken kenka. Oh, saandak kadi a kayat para ken ni Linaya, Uncle Bangsalan? Ne, apay ketdin a saan? Nasayaatka met a baro. Agyamanak, uncle. Ngem, adda kadi nagkinnaawatanyo? Saanko pay a nayabkas ti panagayatko kenkuana, uncle. Ania? Ne, apay ngay? Diak maitured nga ibaga, uncle. Ania? Ay, ngem ala, ti napateg ket mayat ti linnangenyo. Addanto latta gundaway a mayebkasmo ti riknam iti kaanakak, Siampak. Uncle. Ket aywanamto koma a naimbag ti kaanakak, ha? Wen, uncle. Ikarik dayta. kayatko koma a baliwan ti kalabawtayo. Kayatko a padakkelen. Ta maymayat met laeng no addatayo amin iti maysa a pagtaengan. Sige, kaanakan. Awan met ti dakesna dayta. Mangaramidtayo iti dakdakkel a pagyanantayo. Wen a. Ket sika ti makaammo, kaanakan. Saan a bale, ta adda met da Siampak a tumulong kaniak. Wen, kaanakan. Sika ti makaammo. Ket kaano a mangrugikayo a mangipatakder iti dakkel a balaytayo? Saan pay nga ita, Uncle. Ta nasken a kasaritak pay dagiti mayat a tumulong kaniak. Siampak, inton rabii, matuloyta iti panggepko. Oh, isu nga agsaganata. Ta agpasaguda ita. Wen, Pangulo. Ket isardengtayo pay laeng ti aginsayo. Tapno makainanata a naimbag. Wen, Pangulo. Sagkaysata ti kabalio, Siampak. Agkabaliota tapno mabibiin. Wen, Pangulo. Mangiruarka iti kabalio. Tapno nakasaganan inton rummuarta ditoy Sinamar. Wen, Pangulo. Sadino kadi ti pagnaanta? Idiay kadi nagbeddengan? Saan. Magnata iti uma ni Ina Dammay. Apag-isunto a rabii no makadanonta idiay sao. Sadino ti papananyo ken ni Manong? Apay nga adda ti dua a kabalio? Adda la ti sarungkaranmi idiay kabisera, Linaya. Mabalin kadi ti sumurot? Ha? Adda ngamin gatangek idiay kabisera. Kua. Saan a mismo nga idiay kabisera ti papananmi, Linaya. Agsasaoka kadi iti pudno, Siampak? Ibagak man laengen ti pudno. Mapankami idiay saguday. Ania? Inkam agispia. Ha? Saan a mabalin a mapankayo idiay saguday. Awan ti rumbeng a pagdanagam. Gapu ta rabiinton no addakamin idiay. Inkam la ammoen no ania ti planoda. Ngem. Awan ti rumbeng a pagdanagam. Agpadakami a nasiglat ken ni Pangulo Manayon. Isu nga awan ti nasken a pagdanagam. Ala, dakayo ngarud ti makaammo. Ngem agan-annadkayo koma. Diyo ipalubos nga addanto dakes a mapasamak kadakayo. Wen, Linaya. Naparting ti tallo a kalding, Pangulo Kuliko. Ken nakasagana metten ti arak ti ubas. Nasayaat no kasta, Aklim. Ta talaga a kayatko ti agpulutan iti karne ti kalding. Wen, Pangulo. Ket ilutoda pay. Apag-isunto no madamdama. Sige. Ibagam a kaimasenda ti panaglutoda. Wen, Pangulo. Uminumtayo iti arak ken agpulutantayo. Ta ita pay laeng, rambakantayon ti balligitayo. Ania a balligi, Pangulo? Ti balligitayo a mangbales iti Sinamar. Wen, Pangulo. Sige, agrambaktayo. Agyamanak ta nagranata manen ditoy tanem ni Gunday, Singban. Nagparikna ngamin kaniak nga umayka. Isu a nagbalonak iti makan. Adda tinapay a balonko. Singban. Ket kumusta ni Tamar nga apota, Manang Dammay? Nasalun-at latta met, Singban. Ngamin, maay-aywanan a naimbag. Nangruna ta adda da kabsat Aron a katulongak a mangay-aywan iti apota. Nasayaatda a tao. Pudno dayta. Singban, agingga ita, saanko pay a nakita ti pagnanaedam. Mabalin kadi nga isurotnak tapno makitak ti pagnanaedam? Sige. Saan a parikut dayta. Isurotka inton aggaputa ditoy. Ditoy ti pagnanaedak, Manang Dammay. Adda dagiti kakaduak ditoy a padak met laeng a mangngagas. Ngem awanda ita. Gapu ta napanda nagagas dita kabangibang a lugar. Kasta kadi? Singban, Saanka kadin a simmarungkar idiay saguday? Saanen. Sipud napuoran ti kalapawko. Ha? Pinuoranda ti kalapawko a kas iti inaramidda iti kalapawmo. Ania? Wen, Manang Dammay. Idi saandakayo a masapulan da Kulig-o, pinuorannan ti kalapawmo. Kasta met ti inaramidna iti kalapawko. Anian? Ket dayta ti rason no apay a saanakon nga agsubli idiay saguday. Ta ammok nga agpeggad ti biagko. Wen, Singbad, awanen ti nasken a subliam pay idiay saguday. Nga uray pay idiayka a nayanak, ken idiaykan a bimmaket. Nakalidliday man a panawantayo ti saguday. Ngem no agtalinaedtayo idiay, agpeggad met ti biagtayo. Pudno ta kunam. Ket ni Lakay Kiweng, sadino ngata metten ti ayanna? Sipud pimmusay ni Gunday, saankamin a nagkitkita, Manang Dammay. Ket nalabit a napan metten iti sabali a lugar. Ay. Manang Dammay, aywanam a naimbag ti salun-atmo tapno umat-atiddog pay ti biagmo. Iti kasta, maaywanam a naimbag ti apota. Wen, Singbad, kasta ti aramidek. Nalemmeng daytoy a disso, Siampak. Isu nga awan ti basta makakita iti kabaliota. Pangulo. Panawanta dagiti kabaliota ditoy. Ket subliantanto met laeng. Inton agpasinamarta. Sige, Pangulo. Ala, umaykan. Agturongtan iti uma ni Ina Dammay. Wen, Pangulo. Ammokon daytoy a dalan. Kabisadokon. Medyo nasipnget. Ngem makitata latta ti dalan. Wen, Pangulo. Siampak. Adda masabatta a tao. Asino dayta a tao? Rabiin, ngem adda ditoy. Saanna ta a nadlaw. Aglingedta. Adda dayta. Asidegen ditoy ayanta. Asino ngata dayta? Ha? Nagsardeng iti batokta. Amangan a kabusor. Saanak a dakes a tao. Saandak koma a pangaramidan iti dakes. Ammok nga addakayo dita a naglemmeng. Ni Tata Kiwing. Ni Tata Kiwing? Umaykan, Siampak. Agpakitata kenkuana. Tata Kiwing! Ha? Pangulo Manayon? Wen, siak ngarud, Tata Kiwing. Ania ti ar-aramidenyo ditoy? Sika, Tata. Ania ti ar-aramidem ditoy iti kastoy a rabii? Napanak nangala iti ramut nga agas. Idiay bantay laeng ti saguday ti pakaalaak iti kasdiay a ramut. Napanka idiay saguday, Tata? Wen, Pangulo. Ngem awan ti nakadlaw kaniak. Gapu ta parbangon idi addaak idiay bantay. Ket rabiin a simmalogak. Tata Kiwing. Ket dakayo, Pangulo, apay nga addakayo ditoy? Agispiakami, Tata. Ania? Tata, natalnaitan ti sinamar. Gapu ta saanen a rimmaut pay ti saguday. Ngem kayatko a maammoan ti planoda. Sige, Pangulo. Mapankayo latta. Ngem agannadkayo. Wen, Tata Kiwing. Ala ngarud, Pangulo. Innakon, ta adayo pay ti papanak. Mabiit laeng, Tata. Adda kadi pay ibagam, Pangulo? Mano metten a bulan a saanka a napnapan idiay Sinamar. Ngem adda idiay ti pamiliam. Amangan no madandanagandan kenka. Ammoda latta nga agag-agasak. Ngem saan a bale. Addanto gundaway a mapanak idiay Sinamar. Tata Kiwing. Natalged ti riknak. Ta ammok a saanda a maan-ano idiay Sinamar. Tata. Adu ngamin dagiti tattao nga agkasapulan iti panagagasko, Pangulo. Sige, Tata. Ket maawatak. Tata, maudi a saludsodko. Ania dayta, Pangulo? Sadino a banda idiay saguday ti nakaitaneman ni Gunday? Ha? Kua, ladingitek, ta diak ammo, Pangulo. Ania? Diak ammo, Pangulo. Ni Singban ti makaammo iti dayta. Ta isu ti napan nangitanem idi. Ania? Ala, Pangulo, innakon. Agan-annadkayo iti ipapanyo idiay saguday. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Mayat ti aginudo ditoy paraangan. Mayat ti aginudo ita ditoy paraangan. Naimas ti arak ti ubas. Naimas ti arak ti ubas. Pangulo, natungpaka metten. Akliw. Pangulo. Iyasidegmo kaniak ti rupam. Ha? Apay, Pangulo? Agtungpalka kadi wenno saan? Wen, wen, Pangulo. Oh, adda ita, Pangulo. Annayko! Rimmuarsa metten ti akinkannigit a matak. Nagkuna kenka a tungpalannaka. Tultuladenka laeng met, Pangulo. Gapu ta naragsakka. Ngem uray ti panangtungpam kaniak, ket natuladko. Ala! Bukbukam pay ti tasak iti arak. Ta uminumak pay. Agragsaktayo. Wen, Pangulo! Apay nga addaka pay laeng ditoy paraangan ket rabiin, Linaya, kaanakan? Saanak a makaturog, Uncle. Ket ti apok ngay, nakaturog kadin? Itay pay, Uncle. Sabagay, uray siak, diak met makaturog, isu a rimmuarak. Pampanunotek ngamin da Manong Manayon ken Siampak. Uray siak, Linaya. Isuda met ti pampanunotek. Ammok a saanda a maisagmak. Ngem madanaganak latta. Linaya, kaanakan. Kasla kayatko ida a suroten, Uncle. Ania? Saan a mabalin ti kasta a pampanunotem. Amangan no makapungtot kenka da Manayon ken Siampak. Uncle. Urayenta latta idan. Ket sapay la koma ta awan ti dakes a mapasamak kadakuada. Sapay la koma, Uncle. Kabsat Aaron, mano metten a bulan ti kaaddami iti apok ditoy ayanyo? Ket apay aya, masikuranka kadin ditoy? Kayatmon ti mapan idiay saguday? Saan, Kabsat Aaron. Iti kaanoman, saankami nga agsubli idiay saguday. No la ket ta maanusan ditoy, di agyankayo latta ditoy. Naim-imbag ditoy ta natalgedkayo. Wen, Kabsat Aron. Dayta ti pagyamanak. Dayta laeng ta mabainakon. Ngamin, nainayonkamin a pakpakanenyo. Ania? Apay a kasta ti pampanunotem? Imbagak metten kenka nga imbilangdakayon a kas paset ti pamiliami. Agyamanak, Kabsat Aron. Apay, adda kadin nakasairam ditoy? Awan. Nasingpet ti asawam, agraman dagiti annakyo. Awan ti makunak kadakuada. Ngem mabainak ngamin, Kabsat Aron. Awan ti rumbeng a pagbainam. Gapu ta imbilangdakayon a kas paset ti pamiliami. Dayta ti tandaanam. Daydiay, Siampak. Adda apuy iti daydiay a banda. Umasidegta idiay. Wen, Pangulo. Ngem, ania ti ar-aramidenda dita? Umasidegta. Ngem agsiputka latta. Amangan no adda makadlaw kadata. Wen, Pangulo. Ay, nabannogak. Mariknak ti bannogko. Gapu ta dayta la magmagna ti ar-aramidek. Nagduduma a disso ti pagturturongak tapno agagas ken agilot. Ngem saan a bale, ta makatultulongak met iti padak a tao. Ne, adda tao. Ha? Lakay Kiweng? Wen, siak. Ala, sumrekka, Lakay Kiweng. Kasta, mapan agispia da Pangulo Manayon. Wen, kasta ti kunada. Ay. Kayatda la kano a maammuan no ania ti plano ni Kulig-o. Sabagay, nasayaat met a, tapno masaganaanda no bilang ta rumaut da Kulig-o. Wen gayam, ibatik ti kagudua iti naalak a ramut ti kayo, Singban, tapno saankan a marigatan a mapan agsapsapul pay. Ay, agyamanak, Kiweng. Nasamay dagiti naalak a ramut a paraagas. Wen, ket agyamanak no kasta. Ket dagiti bulbulong nga agas a pagpaadu iti dara, adda kadi pay laeng? Wen, adu pay. Gapu ta napanak met nagbirbirok. Ala ngarud, ibatik kenkan dagiti dadduma a ramut ti kayo, ta innak metten aginana. Agyamanak manen, Lakay Kiweng. Siampak, kas mapaliiwta, agiinumta. Wen, Pangulo. Nalawag a makita ti ar-aramidenda babaen iti raniag ti apuy nga adda iti tengngada. Wen, Pangulo. Ala, Siampak, umasidegta pay. Tapno nalawag a mangngegta ti pagsasaritaanda. Sige, Pangulo. Asidegtan kadakuada, Siampak. Wen, Pangulo. Kasla adda banag a pakaragsakanda unay. Sige, agragsaktayo, kakadua. Kas panagrambaktayo. Gapu ta iti mabiit, rautentayo ni Sinaman, ha? Ania? Ha? Ita pay laeng, agrambaktayo. Isu nga uminumtayo latta. Adu ti tapoy ken arak ti ubas. Siampak, Pumanawtan ditoy. Pangulo, panaenta ni Kuligo. Ania? Manipud ditoy ayanta, sigurado a mapuntaanta ni Kuligo. Saan, Siampak. Saanta nga agdarasudos. Ala, intan. Addanto latta aldaw ni Kuligo. Ngem, Pangulo. Aginayadta a pumanaw ditoy. Ket agsiputta a naimbag. Ta amangan no adda makadlaw nga addata ditoy. Ania, Pangulo? Bukbukak kadi pay ti arak ti ubas dayta tasam? Wen, Akliw. Bukbukam latta. No makitam a naibuskon ti arak iti basok, bukbukam a dagus. Wen, Pangulo. Kasta, Akliw. Oh. Punuem. Adda itan, Pangulo. Ala, uminumtay latta. No kayatmo, Pangulo, dita ngiwatmo a mismo ti pangibukbukak iti arak. Ania? Wen a, tapno diretson, Pangulo. Dimo dadaelen daytoy a gundaway, Akliw. Ha? Amangan no tungpaenka iti nakapigpigsa. Wen, Pangulo. Sige lang, kakadua. Uminumkayo. Agpulutantayo. Adu ti pinartiyo a kalding. Isu a sige, agrennekkayo. Pangulo. Kasla makitkitakon, Akliw. Ania, Pangulo? Ti balligitayo. Annayko! Kunak a dimo dadaelen daytoy a rabii, ta amangan no isarabasabko dayta rupam iti apuy. Annayko, Pangulo! Nagsakit met ti tungpam! Gapu ta tultuladennak manen! Naragsakak ngarud met, Pangulo! Apay, sika laeng aya ti ammona ti agkatawa? Ania? Tungpaka la tungpa, makapasuron. Annayko! Nagsakit! Addatan ditoy ayan dagiti kabaliota, Siampak. Wen, Pangulo. Agdiretsota kadin idiay Sinamar? Wen, nasken a makadanonta a dagus idiay Sinamar. Ta planuenta ti amin. Pangulo. Nasken a maunaantayo ti saguday. Ania ti kayatmo a sawen, Pangulo? Saantayon nga urayen a rumaut ti saguday. No di ket datayon ti rumaut. Ania? Ala, sakayantan ti kabaliota. Ta mapantan, Siampak. O, adtoy ti tsaayo, Manong Manayon, Siampak. Agyamankami, Linaya. Agyamankami, adingko. Mabalin kadi nga agdamagak maipapan iti pagnayo idi kalman? Linaya. Natakuatanmi a rumaut manen ti saguday. Ania? Dayta ti nangngegmi. Ket mismo a ni Kulig-o ti nangibaga iti dayta, Linaya. Saan kadi pay laeng a nadidigra? No kasta, nasken a sumang-at idiay bantay dagiti kakalugaran. Saanen a nasken, Linaya. Ha? Gapu ta dakamin a mismo ti rumaut. Ania? Wen, dakamin ti rumaut. Dakamin ti rumaut tapno awan ti uray asinoman a kalugaran a madangran, Linaya. Siampak. Isu a nasken nga agsaganatayo a naimbag. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.